hnoi hnangv haaix. Hiuv cuotv seix hnoi, maiv hiuv guei seix nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo maiv cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc hnangv biangh nqoi daaih, ih hnoi jangx jienv, njang hnoi zuqc nyutc puix nqaai. Mbuo nyei maengc fih hnangv yietc dauh biangh, ziangh nyieqc ziangh hnangv, maiv lauh zongc jiex nzaaih. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei, maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dorngx yietc liuz nyei biauv. Maaih norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Maiv naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei, maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dorngx yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. O, tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, longc hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz naaiv, benx zuqc leiz-baaix hmz yie mbuo biaa laanh fai biaa dauh yietc zungv yiem nzoih naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo liuz nor, aengx zipv deix mienh muoz oc laaix. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. A'hneiv oc. Hnangv nor da'yietv oc, zorqv yietv bun taux buo dauh fin-saeng a'hneiv zipv oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, gorx-kaeqv caux jienv yie bieqc naaiv dienx taaih oc, a'hneiv aengx duqv buangh mbuo oc, zipv buo dauh fin-saeng. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yietv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv nyei aengx zipv mbuo bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz norqc leiz-baaix hmz. Orqc, hnangv naaiv nor ih muonz mbuo buangh yiem 4 hlaax 21, 2023. Ih zanc mbuo ziouc se yiem jienv 4 hlaax nyei. Hnangv naaiv nor mbuo 4 hlaax se mbuo ziouc se yiem jienv gorngv taux Easter nyei mueiz orqc. Hnangv nor mbuo ziouc se aengx juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz mbuo nyei Ging-Sou orqc, 10 diuh Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun mbuo sienx nyei mienh. Wuov norm leiz-baaix mingh biaa nyungc yaac gorqv-kaeqv. Hnangv nor ih muonz mbuo aengx da'nqaang daaih juangc jienv hoqc biaa nyungc mangc gaax longc jienv haic dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jangx jienv gorqv-kaeqv. Zingx nyei biaa nyungc mbuo ziangx mi'aqv. Liuz naaiv maaih jienv biaa nyungc, liuz naaiv benx biaa nyungc nqa'haav laai. Yie hnamv daaih longc laai mangc nduov wuov, dongh fin-saeng mbenc fu daaih nor za'gengh buatc longc jienv hnangv lorqc. Za'gengh haih longc jienv se laengz zingh Tin-Hungh, dongh fin-saeng duqv mbenc daaih. Naaiv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih da'yietv oc, mv dongh la'kuqv orqc, mbuo nyei buonc gong dongh mbuo juangc jienv se orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, chia sẻ oc, chia sẻ, chia sẻ, chia sẻ liuz aqv. Da'nyeic, tov mbuo lauh deix orqc, mv duqv nangc duqv jiu tong fai zatv mba'nziu, zatv biangh bun doic. Ih muonz mbuo aengx zatv deix oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx nyei bun orqc, jangx taux Easter, jangx taux Ziouv Yesu, zatv deix biangh bun doic, jiu tong doic. Liuz aengx mv dungx la'kuqv oc, mangc gaax yiem mbuo nyei guoqv, juangv fai yuoqv fai duih mbiungc fai, tov jiu tong fienx daaih bun deix yie mbuo hiuv oc. Ih zanc yiem Taiv deic nor gengh jorm haic oc, orqc, yuoqv haic. Yie hiuv duqv gorngv yiem ganh bung hnangv deix haaix nor orqc, haaix nor mborqv deix fienx daaih oc, mborqv deix fienx daaih yiem Janx-Zei bung orqc. Hnamv jienv gorngv haiz gorngv wuov ndiev Naamh bung nor gengh jorm haic, yuoqv haic. Wuov jiex baav bung nor mv hiuv duqv gorngv yuoqv fai orqc, jorm. Taiv deic jorm haic oc, Taiv deic jorm gorx. Jorm dingc loh. Yiem Sierra Leone laaih, yiem Sierra Leone naaic cuotv ga'ndau, haaix jangx ninh mbuo buov douz nor ga'hlen, mbuo yangh douz ga'hlen jiex maah, za'gengh haiz hngongx hngongx nyei. Nzaaux sin yaac wuom jorm, gorngv zuqc hitv wuom jorm loh, wuom mingh ganh jorm ziangh nziex. Liuz duqv deix haiz gorngv yiem Meiv Guoqv yaac juangv gorn nor orqc, 2 องศา 3 องศา hnangv nor. Yiem Meiv Guoqv yaac gengh juangv nyei. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mborqv deix nzaangc jiu tong deix oc, daaih mbuox doic jiu tong deix doic oc, mangc gaax mbuo yiem Meiv Guoqv jorm namx fai jiez gorn aengx zoux siang cun-gaeng aqv fai orqc, aengx juangc zuangx ga'naaiv fai, liuz aqv fai maaih deix yiem wuov jiex Janx-Zei baqv bung nor ninh mbuo zuangx maeqc cuotv hlang aqv fai oc, hnangv naaiv nor jiu tong deix daaih mbuox orqc, hnangv naaiv nor. Nor ga'naaiv norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng mbuo gorngv deix dien waac jiu tong caux mienh mbuo oc, mangc gaax mbuo oix muangx deix ninh mbuo yiem haaix orqc, zoux deix haaix nyungc orqc, yiem fuqv fin-saeng aac. Oc, nduov yie laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv buangh doic. Gorngv taux jorm namx nyei jauv gengh korv-lienh haic, nduov Asia mienh muoz, Taiv-Guoqv, Taiv-Guoqv cuotv deix jorm aengx maaih da'siux caux jienv, yie mbuo mingh taux wuov gengh kouv nyei. Nduov mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh caux bun mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz mbuo orn-lorqc nyei. Nduov jorm nyei jauv se donv deix mbuo fai hiuv duqv nzauh deix taux yiem da'nyuoqc ga'jorm naaiv camv oc. Mbuo duqv mbuox yiem jienv tin-dorngh mv zuqc mingh da'nyuoqc naaiv longx haic. Yie mbuo Meigaa nor se nduov wuov ndau mbung, ndau mbung ga'hlen naaiv yiem Portland naaiv corc maaih snow nyei, mbung ga'hlen naaiv, a'hnoi corc duih nduov wuov mbiungc borqc, za'gitv jienv cie, gengh namx camv nyei. Duqv wuov ndiev California wuov guei fin-saeng hnangv nor, naaiv gengh juangv nyei. Nor, gu'lienh fin-saeng laengz zingh oc, fuqv fin-saeng, gu'lienh fin-saeng ni, wuov ndiev bung California hnangv nor oc. Oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, yie mbuo naaiv nor, ga'hlen nangc hiuv mv baac pou-tong ih zanc naaiv kuh yiem nyei lorqc, yaac mv gaengh jorm ndongc haaix, mv gaengh, mv nangc juangv aqv. Liuz nziex dongh nitv wuov jiex, wuov jiex dongh wuov ninh mbuo mingh nziaauc wuov namx kaengx nyei dorngx wuov snow wuov nziex namx deix mv bei, mv baac yie mbuo naaiv naaiv kuh yiem nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, korv-lienh gau liuz, yaac maiv haih taan deix bun Janx-Zei, bun Taiv deic gau, bun yie mbuo, bun ninh mbuo kuh yiem deix orqc liuz. Mbuo baamh mienh dongh norm dorngx njapv haic maah, mv haih tengx haaix dauh orqc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh gu'lienh fin-saeng oc. Nor, Janx-Fin fin-saeng aac, juix deix Wuov fienx yiem Janx-Zei bung, ndiev Naamh bung hnangv haaix nor, jorm yuoqv fai oc? A'hneiv zorqv yie yietc zungv oc. Yaac zorqv yie mbuo mienh muoz dauh dauh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih nyei mbu'ndongx qangx. Ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh. Baac ndiev Naamh bung maengx se yuoqv nyei oc, lungh hnoi zanc yuoqv nyei. Baac lungh muonz zanc naaiv oix zuqc mbuonc jienv, mbuonc jienv nziaaux nor se bueix duqv oc. Se jiex duqv mingh nyei lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng, kuv lienh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc. Liuz naaiv mienh muoz duqv jiu tong deix oc, naaiv kaeqv yienx dorc yiem Baaix Lai Luangx gorngv, o, jangx duih jienv mbiungc oc, aengx maaih deix borqc nyei nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Liuz naaiv dauh dorc Faam Hin Saeqv Jaaux ninh gorngv, o, ประเทศลาวฮ้อนหลาย nor, ninh gorngv yiem Laauh deic jorm haic oc. Yiem liuz caux jienv naaiv oc, dorc Nuqv Cie Ndaa oc, Arun Jiex Diqc yiem Ni Kom yaac fih hnangv nyei gorngv, yiem Meiv Janv oc, ih hitv duih jienv mbiungc njaaux yaac hlo nyei. O, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yiem zingh haiv bung wuov hnoi mingh koi mienh lunx wuic, douz-sioux gengh camv gorx, gengh mangc haaix bung mv tong aqv oc. Hnangv naaic nor gengh kouv haic mangc liuz oc, wuov yaac jorm, douz-sioux yaac camv hnangv nor nor, a'hmuangx duih muonz ih hitv aengx duih nor, hnamv daaih yiem zingh haiv bung nor, daaih douz-sioux dingx laaih deix oc, gorqv-kaeqv. Nor wuov wuonh zanc youz yiem jiex ga'bangh saengv wuov, jiex ga'bangh bung ninh gorngv, o, yuoqv haic oc, gorqv-laah, ninh gorngv mbuox meih, yuoqv haic, gengh yuoqv haic oc. Ga'bangh se yuoqv nor, ga'bangh se yuoqv nyei. Nduov wuov, mv dauh nduov wuov heuc Zioux Yauh Soux oc, ninh gorngv fih hnangv nyei oc, ninh gorngv daaih yuoqv nyei, nduov wuov Janx-Zei jiex bung nor yuoqv nyei oc, nduov wuov jiex bung nor yuoqv nyei. Ndiev mv bung se mv nangc yuoqv mv bei, benx zaeng mv bei. Taaih deic gengh yuoqv kouv laah. Yiem ndiev se lorh bung aengx gauh la'fatv yuoqv. Wuov hnangv gorngv taux yiem wuov Janx-Zei wuonh zanc mbuo nor, ninh mbuo yiem wuov biauv, yiem wuov laangz yuoqv nor, heuc ninh mbuo jiex ndau ndoqv liuz nor, jiex ndau jouh liuz nor, biu njiec ga'ndiev ndoqv oc, ndiemh maeng nyei wuov, jangx laangh gorn nor mangc liuz. Muic Liouh, yiem yangh Muic Liouh gorngv Naamh bung maaih mbiungc nyei oc nor. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dorc Goiv Proh Witv Gun yaac fih hnangv nyei gorngv laengz zingh oc, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc nor. Yiem naaiv nor, yaac caux jienv naaiv dauh oc, Jiem Li yaac gorngv, o, yie mbuo fih hnangv nyei oc. Yie se Jiem Li oc, yiem naaiv Portland, Oregon oc. O, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie laengz zingh camv oc, fin-saeng mbuo oc nor. Laengz zingh oc, naaiv dauh gorx fih hnangv nyei oc, Jiem Li zanc-zanc ging jorm hnyouv nyei caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, gorqv-kaeqv. Nduov wuov laah daaih jangx jienv daux gaux weic deix ninh jaiv mun oc, ninh jaiv mun. Liuz naaiv mingh lorz ndie-sai camv nzunc laah. Liuz naaiv mv baac corc mv nangc longx oc, yangh jauv kouv deix oc, weic zuqc ninh sin maaih deix hieh soux nor, ninh gorngv ninh naaiv zuqc nduov wuov zuqc fongv jienv cie yangh jauv la'haaix. Naaiv se daux gaux weic deix ninh oc, daux gaux weic deix ninh. Se laengz zingh Tin-Hungh. Ok. Hnangv naaiv nor, a'hneiv nyei oc mienh muoz, hnangv naaiv nongc ziangh hoc jiu tong caux mbuo mienh muoz ndongc naaiv ndaangc oc. Hnangv naaiv dangh maaih qangx maaih maanc jiu tong mbuo a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo mv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv oc, Canada, Faa^lang^se, America oc, yiem norm-norm dorngx a'hneiv nyei zipv mbuo bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic fih hnangv nyei hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, yiem ih muonz mbuo nyei i norm hlaax se oc benx feix hlaax mbuo nyei mueiz mbuo njaaux nyei jauv se yiem jienv gorngv taux Easter fai Yesu paan-nangh nyei jauv. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo aengx da'nqaang daaih juangc jienv hnamv taux aengx 10 diuh oc, mbuo duqv hoqc hiuv mingh biaa diuh nyei. Ih muonz mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv biaa diuh Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun taux mbuo sienx nyei mienh. Mv baac ndaangc mbuo oix juix ziangh hoc bun fin-saeng mbuo dorh mbuo njaaux nor, mbuo juangc jienv daux gaux weic deix mienh muoz oc. Yiem naaiv maaih i buo norm hoc-dauh ga'kaeqv dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic. Da'yietv norm nor oix maaih dienx taaih mbong zaangc nyei gong-mienh oc, 17 fingx yiem Zingh Maix saeng-feix taux saeng-luoqc oc, ga'kaeqv buangh doic weic taan gong jiu tong gong fai? Ziex nyungc laanh ndau wuov fingx-fingx ninh mbuo oix zuqc taan deix ninh mbuo dienx taaih nyei gong bun dieh fingx duqv hiuv, yaac taan deix gong bun yie mbuo duqv hiuv gorngv yietc fingx nyei gong se hnangv haaix nor orqc. Liuz nor se fingx-fingx daaih oix zuqc taan deix. Liuz nor mbuo tengx jienv juangc jienv duqv hiuv, yaac tengx jienv daux gaux weic. Hiuv duqv gorngv mbuo mbong zaangc mienh nyei dienx taaih nyei gong nyei mouz deic se mingh haaix bung ndau, hnangv haaix nor, qiemx zuqc haaix nyungc la'haaix fai nor mbuo haih tengx jienv laanh tengx laanh. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo tov Zanc Fin oc, Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo div mbuo, dorh mbuo daux gaux oc. Da'nyeic norm hoc dauh dongh oix juangc jienv daux gaux weic dauh orqc gorx Zanc Gueih Biau orqc, ndorpc zaux nauv mingh paaix duqv i nzunc aqv nor orqc. Yaac se yiem jiex โรงพยาบาล wuov jiex gau mbaangh paaix i nzunc aqv, ninh zaux se cuotv nziaamv orqc, maaih nziaamv cuotv. Nor nor tov daux gaux weic orqc, a'jangc wuov Zanc Fin fin-saeng gorngv taux ninh hnangv nor ndorpc haaix ndau, hnangv nor ndorpc fai Zanc Fin fin-saeng? Ninh ndorpc nyei se yaac mv zeiz za'gengh gorngv wuov youh haaix ndiangx fai ndau ndorpc daaih ndongc haaix ninh wuov hlang. Diqv dien ndau-kamx hnangv ninh gangx ndeic njiec mingh ninh corc mv king ninh souv jienv ninh za'laaic. Ninh nyei wuov camv-zuih mbungv laic wuov zaux mborqc ga'ngaaic camv-zuih mbungv za'naaic nauv mi'aqv, ninh corc mv king aqv. Wuov ninh hnyangx-jeiv maaih deix hnyangx-jeiv orqc? Hnyangx-jeiv se corc mv gaengh taux 50 laic, yie nyei wuov njiec hlo orqc. Ninh yiem wuov, mv zeiz faaux ndiangx, mv zeiz gorngv ndortv ndiangx, mv baac yiem gu'nguaaic ndau-kamx biu njiec hnangv nor orqc. Biu njiec souv jienv ndau-kamx gorngv mv hlang camv. Corc ndeic njiec, ndeic njiec ninh corc mv king yaac daaih souv jienv nyei, souv jienv zaux daaih naaic nauv. Hnangv nor mienh muoz mbuo hnyangx-jeiv gox nor mbuo kungx kuaaiv oc, oix zuqc jangx jienv mbuo hnyangx-jeiv gox nor mbuo mbungv latv daaih mbuo biu hlang nyei dorngx nor mv duqv maaih maanc oix zuqc yangh njiec fai hnangv naaiv dauh orqc, Zanc Gueih Biau ninh yiem naaic kamx biu njiec ga'ndiev hnangv, mv baac zungv ndorpc, mv baac ninh nyei zaux za'naaic nauv mingh. Haaix jangx wuov Zanc Fin fin-saeng gorngv zungv paaix i nzunc nyei orqc, paaix nzunc mv longx, nziaamv deix zei cuotv nyei, aengx paaix nzunc hnangv nor nor dangv mbuo mienh muoz mbuo yaac haiz fienx mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic oc. Mv baac dangv Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo, mv baac mbuo yiem mbuo nyei dorngx mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic. Aengx caux da'faam dauh orqc, a'jangx gorngv taux wuov Jiem Li wuov oc. Jiem Li gorx dongh ninh yiem Meiv Guoqv orqc, ninh nyei jaaiv mun orqc, ninh jaaiv mun hnangv nor nor mbuo yaac jangx taux ninh daux gaux weic ninh oc. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc mbuo juix bun Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix buo dauh mienh muoz oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv daux gaux oc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx jiex daaih. Ziouv aengx dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv daaux nqaang nzuonx daaih yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo juangc jienv buangh doic yaac juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo maaih mv norm qangx daaih mbuo oix juangc jienv daux gaux weic dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo longc jienv jiex yie mbuo oix qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv weic tengx dongh ih zanc yiem naaiv Zanc Fei fin-saeng yietc dauh dongh ninh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh yaac zoux yiem Iu-Mienh dienx taaih nyei gong daaih lauh ndaauv aqv, 20 lengh hnyangx naaiv aqv. Mv baac mbuo mbenc jienv taux naaiv saeng-feix mingh taux saeng-luoqc, yiem Taiv deic liuz maaih yietc norm dongh wuov yie mbuo Iu-Mienh yiem mbong zaangc nyei yietc zungv gong-mienh daaih gapv zunv doic, daaih juangc jienv jiu tong, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv gorngv zingh ginx, juangc jienv taan taux dienx taaih nyei gong. Hnangv haaix nor aengx bun ninh mangc mingh mouz deic nqa'haav hingv bun ninh mingh lauh ndaauv, liuz bun Ziouv nyei gong hiaangx jienv faaux, bun Ziouv nyei gong haih nqoi jangv jienv mingh, bun dienx taaih nyei gong maaih qaqv nqoi jangv jienv mingh weic bun Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic dengv dongh mbenc ciev bieiv mbenc gong nyei mienh, dongh yiem ziex bung ziex louc ziex fingx mienh daaih nyei mienh. Tov Ziouv ziux goux dorh ninh mbuo gan cie ndaix daaih. Ziouv yaac dorh bun ninh mbuo haih baengh orn nyei daaih duqv taux dorngx, bun ninh mbuo sin zaangc wangc siangx maaih qaqv, bun ninh mbuo mbenc jienv hnyouv ziepc zuoqv nyei daaih weic buangh doic jiu tong mbenc Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv liuc leiz bun nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo nyungc-nyungc cuotv daaih nyungc-nyungc dongh bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, norm hoc mbuo aengx dongh hnyouv juangc jienv daux gaux weic dongh nyei njiec hlo Zanc Guei Biau, ninh yaac ndorpc daaih mborqv ninh nyei zaux nauv mingh. Ziouv aac, ih zanc ninh zorc jienv yiem ndie-sai yiem Gauh-Waangh Saengv, paaix da'yietv nzunc, aengx paaix da'nyeic nzunc. Ih zanc ninh nyei zaux corc mv gaengh longx. Ziouv aac, ninh mbuo corc ganh naanh nyei. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv nor, dongh zorc bun ninh nyei zaux bun ndie-sai haih maaih cong-mengh za'eix, haih dongh wuov borqv duqv ninh nyei mbungv, haih lorz duqv ndie longx ndie henv bun ninh nyanc tengx ninh sin zaangc, dongh wuov ninh mbungv nauv nyei dorngx bun ninh haih longx siepv, bun ninh haih duqv cuotv ndie-sai siepv, bun ninh haih duqv nzuonx biauv longc jienv jiex. Se tov Ziouv ganh orn hnyouv bun ninh mbuo hmuangv doic, bun ninh mbuo mv ndortv sienx fim, bun ninh mbuo buangh zuqc sic nyei jauv, buangh zuqc ga'naanh nyei jauv. Ziouv tengx jienv nor orn hnyouv ninh mbuo, tengx bun ninh mbuo nyei sienx fim haih wuonv, bun ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux, bun ninh mbuo hiuv duqv bangc Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx. Ih zanc yietc dauh maaih dauh gorx dongh yiem Meiv Guoqv ninh benx butv jaaiv mun. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorpc longx bun ninh nyei jaaiv mun nyei baengc. Ninh jaaiv mun nyei baengc benx butv yiem mbungv cuotv fai yiem jaan cuotv. Ziouv Tin-Hungh meih dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz, tengx jienv nor zorpc longx ninh nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo zuiz-mienh yie mbuo mv haih tengx haaix nyungc. Yie mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc dongh yie mbuo hiuv duqv bangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jouh Ziouv mbuo nyei qaqv weic nzie taux weic tengx yie mbuo hnangv. Ziouv aac, dongh meih mbuo yietc zungv dongh mbuo juangc jienv daux gaux nyei, dongh nyei dongh mbuo qiemx zuqc nyei mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx qiemx zuqc jiez gorn. Tov Ziouv dorh yaac fuqv saeng die weic taan Ging-Sou. Ih muonz aengx maaih dongh wuov biaa diuh dongh Ziouv nangh daaih bun taux mbuo Giduc mienh dongh maaih lamh hnamv, bun taux mbuo Giduc mienh dongh maaih dorngx bangc, bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc haaix hingv nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh saeng die njaaux Ging-Sou, porv Ging-Sou, nyungc-nyungc bun mbuo muangx duqv, muangx duqv haiz, muangx duqv cing. Daaih yietc zungv yiem janx taaih yiem naaiv Zoom dongh fai cuotv Facebook, cuotv yietc zungv dongh muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv, muangx nyei mienh haih longc noic zimh muangx jienv yiem gorn taux setv mueiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, laengz zingh oc, laengz zingh Zaangc Fin Fin-Saeng orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz, mbuo mbenc jienv fai mbenc jienv nor, mbuo orqc juix naaiv norm ziangh hoc bun Yaac Fuqv Fin-Saeng oc, aengx dorh jienv mbuo aengx borqv jienv orqc, maaih biaa nyungc dongh mbuo aengx borqv jienv Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun taux mbuo sienx nyei mienh orqc. Hnangv naaiv juix norm ziangh hoc bun Yaac Fuqv Fin-Saeng oc. Laengz zingh aqv, ndaangc mbuo oix gorngv mingh nqa'haav deix da'luoqc, da'cietv, da'betv nor, aengx oix tov faan deix jiex daaih nyei orqc. Gorngv 10 diuc Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun taux mbuo sienx nyei mienh. Da'yietv diuc se wuov, Ziouv Yesu aengx nangh daaih zoux bun mbuo sienx nyei mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se da'yietv diuc. Nduov da'nyeic diuc aeqv, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Ziouv Yesu duqv hingh jiex daic nyei qaqv, dongh wuov maiv haaix dauh haih hingh, mv baac Ziouv Yesu haih hingh jiex. Nduov jiex daaih liuz aeqv, Ziouv Yesu nangh daaih bun sienx nyei mienh duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo maaih buonc caux jienv ninh juangc maengc ziangh, dongh wuov mbuo jiex wuom nyei leiz caux ninh juangc daic, laengz mbuo nyei loz-maengc daaih. Mbuo cuotv wuom daaih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz aeqv, mbuo juangc hnyouv caux Ziouv Yesu, mbuo juangc za'eix caux Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Da'feix, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ging-Sou nyei waac se zien. Weic zuqc loz-ngaengc buv gorngv taux Yesu nyei jauv-louc nqa'haav cuotv daaih doix diuc. Yesu, loz-ngaengc buv gorngv taux Yesu nangh daaih, ndaangc mv gaengh cuotv nyei sic, jaa-ndaangc gorngv liuz nqa'haav za'gengh Yesu aengx duqv paav nangh daaih. Nor mbuo bun mbuo hiuv dingc, hiuv dingc gorngv mbuo sienx nyei jauv zien. Ging-Sou nyei waac gengh zien. Da'hmz, Yesu aengx nangh daaih bun cing gorngv mbuo sienx nyei kuv fienx maaih gorn-ndoqv, weic zuqc mbuo sienx ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei kuv fienx se gorngv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi ninh aengx paav nangh. Gorngv Yesu mv nangh nor, mbuo gorngv nyei waac naaiv benx gorngv-baeqc mi'aqv hnangv nor. Liuz ih hnoi mbuo oix borqv mingh taux da'luoqc diuh oc. Da'luoqc diuh gorngv taux Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ziouv Yesu gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing gorngv Yesu naaic gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Naaiv se mbuo buatc yiem Lomaa da'1 zaang da'3, da'4 yiemc oc. Gorngv kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaic, Zaangc Diex Tin-Hungh duqv nduov wuov biux mengh bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Maiv zeiz Yesu ganh gorngv ninh benx hnangv, mv baac Zaangc Diex oix bun lungh ndiev mienh gorngv Yesu gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn naaic gengh zien. Hnangv haaix nor zoux bun lungh ndiev mienh hiuv? Se yiem Ziouv Yesu laengz daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh aengx nangh daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv daic nyei qaqv mv haih hingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu benx Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh gengh nduov wuov ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic se daaih nduov wuov bun ninh aengx nangh daaih, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv zoux nyei sic, bun mbuo hiuv dingc gorngv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv se da'luoqc nyungc oc. Da'cietv nyungc, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ziouv Yesu, Ziouv Zaangc Diex ceix Singx Lingh bun sienx nyei mienh. Ziouv Yesu duqv gorngv yiem Yo^han Sou gorngv, Yie oix mingh Zaangc Diex wuov, liuz aengx maaih dauh daaih caux mbuo yiem, benx orn hnyouv nyei Ziouv, benx biux mengh nyungc-nyungc bun mbuo mengh baeqc. Wuov dauh se Singx Lingh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu panh nangh daaih, Ziouv Yesu mingh Zaangc Diex wuov, Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei ngaengc waac, dongh Singx Lingh bun taux mbuo sienx nyei mienh. Yiem Ging-Sou Gong-Zoh da'2 zaang 33 yiemc, Tin-Hungh dorh Yesu faaux mingh yiem ninh nyei mbiaauc maengx, yaac ei ninh laengz nyei waac ceix Singx Lingh bun Yesu. Yesu ziouc dox Singx Lingh njiec bun mbuo, se dongh ih zanc mbuo buatc nyei caux haiz nyei. Naaiv kang jauv-louc naaiv se Bide gorngv porv mengh mbuox zuangx mienh, dongh yiem wuov Yesu faaux lungh mingh. Ndaangc Yesu faaux lungh mingh, Yesu mbuox sai-gorx mbuo gorngv heuc bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh yiem wuov gapv jienv daux gaux. Ninh mbuo gengh duqv mingh yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh gapv jienv daux gaux 10 hnoi liuz aeqv, Singx Lingh, yiem Pentecost Day wuov hnoi, Singx Lingh gengh njiec daaih caux sai-gorx mbuo yiem. Maaih sai-gorx mbuo baeqv lengh dauh mienh yiem wuov daux gaux, liuz Singx Lingh njiec daaih, maaih ndau dongz, maaih nduov wuov Singx Lingh hnangv douz nor, yiem sai-gorx mbuo m'nqorngv gu'nguaaic. Liuz aeqv, nduov wuov sai-gorx mbuo gorngv cuotv ganh nyungc waac. Liuz mienh camv ziouc da'huing jienv mangc, mangc gaax zuqc nyungc deix sai-gorx mbuo hnangv nor haih gorngv ninh mbuo nyei waac. Se norm ziangh hoc Pentecost Day se maaih ziex, nduov wuov Yiutai Mienh yiem ziex norm deic-bung daaih gapv zunv nyei naaic Ye^lu^saa^lem Zingh daaih nduov wuov jiex naaic zipv. Liuz aeqv, nzunc hnoi nduov wuov ninh mbuo haiz ndau dongz, ninh mbuo buatc haiz nduov wuov sai-gorx mbuo mbungx mbiouh nyei gorngv ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo, Uv, mbuo horngh haic, sai-gorx mbuo benx Yiutai Mienh, se yungz haih gorngv ninh mbuo deic-bung nyei waac. Nduov wuov maaih deix gorngv, Ov, sai-gorx mbuo diuv nquin. Liuz Bide souv jiez sin daaih porv mengh gorngv, Naaiv mv zeiz diuv nquin, weic zuqc naaiv benx waac zanc. Liuz nduov wuov maiv dauh hopv diuv norm ziangh hoc. Liuz naaiv aeqv, benx Singx Lingh nyei gong. Tin-Hungh ceix Singx Lingh njiec ei jienv nduov wuov Yesu gorngv mbuox mbuo wuov, gorngv nduov wuov ninh oix dox Singx Lingh njiec. Hnangv naaic, ei jienv wuov naaiv Bide ziouc porv mengh gorngv Tin-Hungh dorh Yesu faaux mingh yiem ninh nyei mbiaauc maengx. Yesu panh nangh daaih faaux mingh yiem jienv tin-dorngh Diex mbiaauc maengx aqv. Yaac ei Yesu laengz nyei waac ceix Singx Lingh bun mbuo. Tin-Hungh laengz waac ceix Singx Lingh bun mbuo. Liuz Yesu yaac mbuox mbuo, liuz Yesu ziouc dox Singx Lingh njiec bun mbuo. Se dongh naaiv aqv. Dongh maaih ndau dongz, dongh maaih douz-mbietc yiem jienv sai-gorx mbuo nyei m'nqorngv gu'nguaaic, liuz bun sai-gorx mbuo haih gorngv cuotv ganh nyungc waac. Dongh naaiv mbuoqc horngh nyei sic naaiv bun cing gorngv Singx Lingh njiec daaih. Tin-Hungh gengh dox Singx Lingh njiec bun mbuo hnangv nor. Naaiv ih zanc mbuo maaih Singx Lingh ndorm muonz dorh mbuo, yienx mbuo nyei maengc, wuov tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, tengx mbuo haih sienx Tin-Hungh, tengx mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zien. Naaiv yietc zungv benx Singx Lingh nyei gong. Se gorngv mv maaih Singx Lingh nor, nduov wuov mbuo mv haih sienx. Hnangv yie ganh nor, zinh ndaangc Singx Lingh mv zoux gong yiem yie hnyouv nyei ziangh hoc nor, nduov wuov mv maaih mienh daux gaux bun Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv gu'nyuoz nor, yie mv haih sienx Tin-Hungh. Yie daaih caux jienv ga'nyiec nyei mienh sai yie hnangv, gorngv Tin-Hungh nyei waac mv zien. Zuqc janx yangh yinh nduov, janx nduov mbuo hnangv. Naaic nduov Ging-Sou nyei waac naaic mienh fiev daaih, yie mv sienx naaic. Yie daaih hnangv nor. Mv baac taux Singx Lingh zoux gong yiem yie hnyouv gu'nyuoz nyei ziangh hoc, yie gengh hiuv duqv gorngv, o, dongh yie hnamv naaic mv zien. Ging-Sou nyei waac gorngv naaic gauh zien. Hnangv naaic Singx Lingh zoux gong bun yie haih goiv nyei hnyouv daaih haih sienx, haih tiuv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, se Singx Lingh zoux gong. Ndorm muonz yie daux ziec Tin-Hungh, maaih Singx Lingh tengx jienv, bun yie haih hnamv horpc, bun yie haih hnamv zuqc, bun yie haih ginv zoux dongh wuov horpc nyei jauv. Singx Lingh yaac porv mengh Ging-Sou nyei waac bun yie mengh baeqc, bun yie haih taan daaih bun mienh camv duqv bieqc hnyouv. Ziex norm dorngx dongh aqc nyei dorngx, gauh mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih fei fangv, bun mbuo haih hnamv duqv tong mengh baeqc. Maaih ziex nyungc jauv dongh wuov buangh nzauh fai buangh aqc nyei sic hnamv maiv tong, daux gaux, Singx Lingh yaac mbuox mbuo, tengx mbuo. Singx Lingh yaac bun lingc bun hatc maaz mbuo zunh ninh kuv fienx, daamv hlo nyei gaamv gorngv taux Yesu. Zinh ndaangc yie benx nyaiv nyei mienh, wuov gorngv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv waac caux doic yaac nyaiv, gorngv waac nyei jauv yaac wuov maiv gaamv gorngv. Jiez gorn mienh nuqv mbuox mbuo gorngv haaix nyungc nor, mbuo gamh nziex haih nyiemv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Singx Lingh dorh jienv mbuo, tiuv mbuo daaih, bun mbuo haih gorngv duqv ninh nyei waac, haih wuov, haih zunh doz, mv gamh nziex mienh camv. Yiem mienh camv mbuo ndongc qangx haih souv jiez sin daaih porv mengh Tin-Hungh nyei jauv bun mienh muangx. Naaiv wuov yie ganh nor, yie haiz gengh benx Singx Lingh nyei gong. Ganh dauh nor maiv hiuv, mv baac bun yie naaiv haiz tiuv duqv yie camv haic nyungc. Yiem gamh nziex mienh nyei, mv gaamv gorngv waac nyei mienh nyei, liuz haih tiuv duqv hnangv nor se gengh benx Singx Lingh nyei gong tengx yie. Hnangv naaic, Singx Lingh haih tengx mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei jauv. Singx Lingh yaac haih tengx mbuo wuov, maaih qaqv maaih lingc zoux zingh ginx. Singx Lingh yaac bun mbuo wuov haih maaih hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih, bun mbuo nyei gorngv nyei waac maaih hatc maaz, bun mbuo zunh nyei doz maaih hatc maaz hnangv nor. Naaiv benx Singx Lingh zoux nyei gong. Jiex daaih oc, hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu nangh daaih bun mbuo haih duqv zipv yiem jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx doz Singx Lingh yietc bun mbuo, liuz bun mbuo haih duqv zipv naaiv Singx Lingh nyei qaqv. Jiex daaih oc, da'betv oc, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun sienx nyei mienh maaih ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Eix leiz se hnangv nor, se mv zeiz ndo wuov la'guaih maaih lamh hnamv ndo wuov mv maaih nyei jauv aqv. Beiv hnangv mbuo guaih bueix jienv mbeix mbeix gorngv, aav, mbuo norm hnoi yie duqv, Janx-Taiv gorngv หมายเลข duqv รางวัลที่หนึ่ง, ndo wuov hiuv duqv jaax-zei mienh muoz, mbuo maaiz wuov soux liuz aeqv, mbuo zuqc nor mbuo duqv nyaanh camv wuov. Yie mbuo America naaiv maaih lottery la'haaix. Guaih bueix jienv yietc hnoi maaiz liuz mv duqv, aengx hnamv jienv dinh norm hlaax aengx maaiz, maaiz dinh norm hlaax maaiz mv duqv, aengx dinh norm hlaax aengx maaiz hnangv nor. Liuz benx ndo wuov hnamv mingh hnamv daaih nduov ganh bun ndin hnangv nor naaic, mbuo heuc ndo wuov mv zien nyei maaih lamh hnamv oc, benx ndo wuov benx maiv haih tengx mbuo nyei maaih lamh hnamv. Guaih hnamv daaih, o, mbuo norm hnoi yie haih duqv wuov, haih duqv naaiv, bueix jienv ndau naaic, mv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo maaih lamh hnamv, maaih maengc nyei maaih lamh hnamv, ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv naaic, ndo wuov hnangv ih zanc Ging-Sou mbuox mbuo nor, 1 Bide 1 zaang oc, Tov Zuiz 1 zaang 3, 4 yiemc. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Naaiv benx nangh ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih, bun mbuo kaux ninh siang-yungz jiex. Mbuo duqv siang-yungz jiex. Zinh ndaangc mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo hnangv daic mingh nor. Liuz aeqv, mbuo mv gunv ziangh mv baac dorngx daic mi'aqv, weic zuqc zuiz gunv jienv, benx zuiz nyei nouh, benx Saadaan nyei nouh. Liuz aeqv, Saadaan longc mbuo zoux waaic nyei sic, mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Laaix naaic mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Mbuo nyei mbuox wuov daic haaix zanc daaih mingh siouc mbuo nyei zuiz zaeqv yiem douz-koiv, yiem wuov deic-nyuoqc hnangv. Dongh wuov kouv haic nyei dorngx, yietc liuz maiv haih duqv buangh Tin-Hungh, mv lamh hnamv. Liuz aeqv, wuov laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih bun mbuo yietc zungv kaux Yesu, goiv hnyouv nzuonx daaih kaux Yesu nyei mienh aeqv, mv zuqc ndo wuov zuiz gunv mbuo, mbuo duqv siang-maengc, siang-yungz jiex, siang-yungz jiex. Maiv zuqc ndortv deic-nyuoqc. Mbuo nyei mbuox mv yiem wuov deic-nyuoqc aqv, mv yiem deic-nyuoqc nyei daan aqv. Mbuo nyei mbuox yiem guaax tin-dorngh. Tin-Hungh suiv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo nyei mbuox yiem guaax tin-dorngh. Hnangv naaic, taux Yesu daaih nyei hnoi fai taux mbuo nzuonx seix nyei hnoi, mbuo duqv caux Ziouv yiem guaax tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx. Liuz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz yiem naaic mbuo duqv siouc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei buonc. Mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz naaiv, Tin-Hungh maaih zeqc buonc bun mbuo nyei, yiem guaax tin-dorngh. Ninh siou jienv bun mbuo dauh dauh, dongh mv haih waaic, maiv haih mitc, maiv haih zitc nyei fuqv. Naaiv baamh gen nyei ga'naaiv nyungc-nyungc haih waaic, haih mitc, haih zitc nyei. Zinh nyaanh, ndo wuov nyaanh diuh, mv gunv ndo wuov mbuo biopv jienv maaih qangx yaac zuqc zanc-zanc nimc, maaih qangx yaac zuqc jiex sioux, maaih qangx yaac ndo wuov dingx laaih, mbuo ganh yaac maaih deix lorz mv buatc mbuo biopv nyei dorngx. Hnangv nor haih waaic nyei. Hnangv naaic ndo wuov yiem guaax tin-dorngh mbuo duqv siouc nyei fuqv naaic maiv haih waaic, maiv haih mitc, maiv haih huv, maiv haih zitc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih zeqc buonc dongh Tin-Hungh siou jienv guaax tin-dorngh liouh jienv bun mbuo sienx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh dongh sienx mbuo hnangv nor maaih lamh hnamv liuz, zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic maiv nzauh mi'aqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic maaih lamh hnamv mi'aqv. Zoux bun mbuo haiz ndo wuov za'gengh ndo wuov tiuv mbuo nyei yiem laamz mi'aqv, tiuv mbuo nyei ndo wuov gamh nziex nyei jauv mi'aqv. Gorngv gamh nziex, mbuo nyei mienh daic mingh haih benx janx-daic daaih haeqv mbuo naaic, mbuo mv gamh nziex naaic aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh yiem kuh yiem mi'aqv, ninh mbuo duqv siouc ninh mbuo nyei kuh yiem nyei buonc mi'aqv. Liuz mbuo yaac mv haiz nzauh longc zinh ndaangc wuov. Mbuo haiz nzauh nyei, ndoqc nyei, jangx taux ninh mbuo nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh ndaangc caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo ganh yaac za'naaic haiz bungx hnyouv mi'aqv, gorngv, O, yie mv zuqc nzauh hec taux gorngv yie daic mingh, fu'jueiv maiv dauh fu'jueiv zaangc, mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo haiz mbuo daic mingh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic, za'naaic benx ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Yiem naaiv hnyouv gu'nyuoz daaih haiz ndo wuov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux zorng-zengx tengx jienv mbuo gorngv za'gengh hnangv nor nyei aqv. Bun mbuo maaih wuonv hnyouv nyei aqv. Mv nzauh taux gorngv daic haaix hnoi fai weic haaix diuc daic, mv nzauh taux naaic aqv. Yietc diuc jauv hiuv duqv gorngv mbuo daic mbuo suiv, mbuo nyei dorngx mbuo yiem kuh yiem nyei dorngx gauh aqv tin-dorngh. Hnangv naaic benx ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Mv zeiz ndau wuov ฝันลม Janx-Taiv waac gorngv ฝันลมๆ แล้งๆ Mbuo mienh waac gorngv guaih mbeix, mv zien nyei jauv hnangv nor, mv zeiz hnangv naaic nyungc. Jiex daaih oc. Fin-saeng aac, hnoi fin-saeng hitv nangh kuonx, fin-saeng hitv nangh kuonx, mbuo mingh buo nyungc, buo nyungc ndaangc hnangv naaiv nzengc i nyungc dangh mbuo aengx daaih nqaang nzuonx daaih yietc break. Hnangv naaiv nor, bun qangx ganh dauh fin-saeng juangc jienv hnamv deix dien, bun fin-saeng hnangv mingh hitv nangh kuonx liuz. Hnangv nor bun gu'lienh fin-saeng caux jienv Janx-Fin fin-saeng orqc, dongh mbuo yaac fuqv fin-saeng duqv dorh mbuo juangc jienv hnamv taux, taan taux orqc, gorngv Yesu aengx nangh daaih orqc, gengh bun mbuo maaih lamh hnamv haic. Da'luoqc, da'cietv, da'betv nyungc gorngv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ziouv Yesu gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn orqc. Weic zuqc haaix nyungc yiem naaiv baamh gen baamh mienh maiv maaih yietc dauh haih nangh orqc. Daic liuz aengx nangh naaic maiv maaih nyungc aqv, lorz mv duqv naaiv nyungc nyungc aqv. Hnangv naaic nor, mv baac maaih nduqc dauh hnangv se Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaic nor, Ziouv Yesu Giduc se benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn cingx daaih, cingx daaih haih nangh daaih ziangh jienv liuz. Da'cietv nzaeng gorngv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ziouv Zaangc Diex ceix Singx Lingh bun sienx nyei mienh, dongh ei dongh Ziouv Tin-Hungh laengz jienv nyei orqc. Hnangv naaic nor, mv gunv Ziouv Yesu ninh mv duqv caux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac aengx maaih Singx Lingh njiec daaih yiem naaiv baamh gen orqc, liuz caux mbuo baamh mienh yiem dorh jienv mbuo. Liuz da'betv gorngv, jang yie fu fin-saeng gorngv Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun sienx nyei mienh maaih ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv haic, maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mv gunv hnangv jiex daaih, yiem jiex daaih wuov, ih hnoi jiex daaih orqc, wuov Wangv Paic yaac maaih jiu-baang mienh orqc, nzuonx seix Tin-Hungh zipv mingh yaac caux jienv Naamh Giqv yaac fih hnangv nyei, Naamh Giqv laangz yaac fih hnangv nyei, maaih mienh nzuonx seix liuz hnangv fih hnangv nyei orqc, hnangv ih ganh nyei maa, i hnyangx jiex daaih dongh maa duqv nzuonx seix mingh. Mv baac haaix zanc mbuo hnamv taux mbuo hiuv duqv gorngv, o, Ziouv Yesu nangh daaih benx dauh dauh, mv baac nqa'haav dongh mbuo sienx ninh nyei mienh, ninh dongh mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh dauh dauh dongh nzuonx seix mingh, mv baac maaih norm hnoi ninh aengx oix nangh daaih, dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx oix nangh daaih ziangh jienv. Nor bun cing gorngv mbuo maaih lamh hnamv, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh dongh mbuo leih mbuo mingh yiem naaiv norm baamh gen hnangv haaix daaih zuqc leih. Mv gunv ndongc haaix hnamv yaac ndoh mv duqv, nyatv mv duqv, baeng mv duqv nor maah, zeiz nyei haah. Mv baac setv mueiz ninh daaih oix zuqc bun nqoi, leih nqoi nyei. Mv baac yiem leih nqoi nyei caamx baav yietc caamx hnangv. Nqa'haav laai mbuo aengx duqv nzuonx daaih aengx buangh doic. Hnangv naaiv nor gu'lienh fin-saeng hnamv taux naaiv deix maaih lamh hnamv haic nyei jauv naaic, yiem fin-saeng nyei nza'hmien buonc fin-saeng hnangv nor, aengx oix taan deix fai oix tipv deix yiem wuov maaih lamh hnamv haic nyei jauv dongh Yesu panh nangh ziangh jienv liuz bun mbuo sienx ninh nyei mienh yiem fin-saeng ganh nyei nza'hmien buonc, fin-saeng ganh nyei maengc hnangv haaix nor maaih lamh hnamv weic Ziouv Yesu. Yie ganh aac, yie daaih, yie jangx taux Tomatv nyei nza'hmien lorqc. Wuov Tomatv naaic ninh, Ziouv Yesu nangh daaih daaih liuz, wuov deix ganh dauh sai-gorx duqv buatc liuz aqv, mv baac ninh mv dingc, ninh maiv sienx. Ninh gorngv cuotv liuz ninh ganh nyei mbu'ndoqv duqv nzuiz jienv Yesu nyei buoz nyei ding-kuotv caux dongh ninh nyei la'nyapv nyei zuqc cang nzopv wuov naaic ninh mv sienx. Mv baac yiem naaiv ndau wuov Yo^han 20 zaang 23 yiemc dongh gorngv taux naaic ndau wuov Tomatv hnangv nor, mv baac yiem 29 yiemc Ziouv Yesu ziouc aengx daaih buangh ninh. Ziouv Yesu ganh gorngv, Tomatv sienx weic zuqc Tomatv duqv buatc jienv Ziouv Yesu liuz ninh cingx daaih sienx. Ziouv Yesu buangh norm waac ninh gorngv, dongh maiv gaengh buatc jiex nyei wuov deix duqv njien-youh aqv, yaac sienx duqv njien-youh aqv. Yie jangx taux naaic yie ganh se, yie cuotv seix daaih beiv yiem naaiv bieqc naaiv Zoom nyei mienh nor, bieqc naaiv Facebook mangc nor se maaih camv dauh gauh lunx jiex yie orqc. Liuz aqv, maaih dauh baav gauh gox deix mv benx hnangv. Liuz hnangv naaiv, nduov, yie nyei seix yietc naaiv yie gengh duqv buatc jiex Yesu ganh nyei seix, ganh nyei sin yie mv buatc jiex, mv baac yie sienx dingc gorngv Ging-Sou gorngv nyei za'gengh zien nyei. Yie maiv oix maaih naaic tov maiv norm eix leiz. Yie ganh hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv daaih ziex nyungc ziex kang nyei, 10 kang nyei, 8 kang nyei oc jiex daaih mv baac qangx kang nduov wuov njaaux tengx mbuo aengx jaa zaah gauh longx, jaa nyau gauh wuonv, jaa sienx wuonv hnangv. Hnangv naaiv yie nor yie gauh, bun yie gauh maaih hnamv jiex se dongh naaic. Yie mv duqv buatc jiex Yesu, Ziouv Yesu ganh, mv baac yie sienx Ging-Sou nyei waac gorngv, sienx ganh dauh fin-saeng gorngv nyei waac, liuz yie buatc liuz yie za'gengh sienx dingc aqv. Hnangv naaiv yie oix nduov wuov yaac oix orn dauh dauh wuov mienh muoz-doic nyei hnyouv hnangv lorqc liuz, maaih deix yie hnamv daaih corc maiv dingc hnangv Tomatv nor. Liuz oix orn dauh dauh hnyouv gorngv mbuo sienx dingc Ziouv Yesu nangh daaih nor za'gengh jienv haic. Se gorngv mbuo mv sienx nor nza'heix mbuo haih piatv nor naaiv, dongh wuov dongh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx yaac yiem naaiv aqv, bun mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh yaac yiem naaiv aqv, bun mbuo siev mbuo nyei maengc ziex nyungc nyei yaac yiem naaiv aqv. Mbuo weic zuqc mbuo sienx dingc gorngv Yesu nangh daaih aqv. Yesu bun yie duqv njoux liuz aqv. Hnangv naaiv yie maaih lamh hnamv se yiem naaiv gauh maaih lamh hnamv daaih dongh naaiv lorqc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng duqv aengx caux jienv mbuo duqv hnamv deix taan deix. Gorqv-kaeqv aac, gorqv-kaeqv zoux Tomatv hnangv. Mbuo dauh dauh mv oix zoux Tomatv lorqc, mv baac nziex mbuo, nziex mbuo sienx fim faix fai, mbuo nyei maaih haaix nyungc hoic mbuo fai, maaih haaix nyungc daaih nduov zuqc mbuo fai, nor mbuo daaih zuqc benx baamh mienh, mbuo zuqc mbungh longx deix. Mv zuqc hnangv Tomatv, zuqc hnangv Tomatv. Laah, meih gorngv yie mv baac yie naaic meih, meih mv baac hnangv Tomatv saah? Yie oix zuqc wuov dorh Ging-Sou daaih dengv hnangv yiem Hipv^lu Sou gorngv, sienx fim se sienx dingc dongh mbuo mangc maiv buatc nyei oc. Mbuo mangc maiv buatc, mbuo mangc maiv buatc nyei mv baac za'gengh maaih oc. Tin-Hungh dongh mbuo mangc mv buatc nyei mv baac za'gengh maaih nyei, weic zuqc mbuo buatc dongh Tin-Hungh zeix cuotv daaih nyei yietc zungv, dongh mbuo buatc nyei naaiv deix yietc zungv naaic, bun cing gorngv maaih dauh zeix naaiv deix yietc zungv nyei Ziouv nyei aqv. Hnangv naaic nor, yaac sienx dingc gorngv wuov dongh Tin-Hungh laengz nyei bun taux mbuo yiem naaiv, bun taux mbuo sienx nyei mienh aah, Tin-Hungh laengz naaic za'gengh mbuo za'gengh oix duqv hnangv naaic nor. Tin-Hungh laengz gorngv maaih tin-dorngh, za'gengh sienx nyei gorngv maaih tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo yaac mv za'gengh hnangv naaiv nor zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh liuz, njiec qaqv hnangv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei ziex dauh wuov haengh doh fai zorqv maengc zorqv ziangh hoc fungx nzengc bun Tin-Hungh, fai ziex dauh orqc wuov mbuo buatc taux gong-zoh orqc zorqv ninh mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh diev kouv, laengz daic mv baac laengz a'hneiv nyei daic weic zuqc nyungc ninh mbuo hiuv dingc gorngv za'gengh maaih, za'gengh maaih Tin-Hungh yaac hiuv dingc gorngv maaih tin-dorngh guoqv zuov jienv ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor. Nor zanc fim fin-saeng, nor zanc fim fin-saeng oix tipv deix ih muonz nyei buo kang naaiv fai oix lengc jeiv nyei aengx oix jaa deix fai hnamv taux fai oix orn deix mienh muoz nyei hnyouv gorngv taux mbuo, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic orqc weic zuqc Ziouv Yesu paav nangh daaih ziangh jienv nyei orqc. Yie ganh se yietc nzengc se maiv nangc maaih haaix nyungc jaa camv. Muangx jienv saeng-die njaaux jienv mingh liuz taux da'betv naaiv diuh naaiv, gorngv taux Ziouv Yesu nangh daaih bun sienx nyei mienh maaih ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Yie aengx muangx jienv njiec maaih i joux dongh wuov saeng-die gorngv taux mbuo, mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic se mv zeiz hnangv mbuo mba'mbeix wuov orqc. Mv zeiz hnangv mbuo mba'mbeix wuov. Liuz mv baac mbuo nyei yietc nyungc gorngv taux mbuo nyei maaih lamh hnamv, liuz yie oix gorngv taux yie ganh aqv. Diqv dien naaiv benx zingh ginx lorqc. Yie ganh naaic zinh ndaangc hnoi ndaangc mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zorc zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc, yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev, mbuo yaac gorngv hoqc sipv mienv. Mv baac mbuo yaac sipv mienv gauh camv mienh, yiem mbuo biauv nyuoz sipv mienv gauh camv mienh, zuqc mienv hoic gauh camv. Liuz mv baac dongh mbuo yiem seix zaangc se maaih ziex nyungc nyei maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv taux gorngv naaiv nor yiem seix zaangc haih zoux duqv benx mienh, naaiv nor haih maaih biauv, naaiv nor haih maaih gaux nyanc gaux hopv gaux zuqv yiem seix zaangc. Liuz mv baac maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv se yie mbuo mienv hoic duqv yie mbuo kouv. Yie mbuo hnamv gorngv, aav, hnangv haaix nor, hnangv nor haih maaih dauh Ziouv fai maaih dauh mienh haih tengx mbuo nqaeqv duqv ndutv mbuo nyei mienv mingh, tengx mbuo haih biaux duqv ndutv mienv mingh, liuz bun mbuo haih kuh yiem, bun mbuo haih kuh yiem. Lorz jauv naaic ziex, lorz jauv naaic dongh ninh mbuo mingh ndaangc gox wuov deix mienh gorngv, O, maaih deix mbuo laaic ziex dauh ngongh cingv mienh yaac mv maaih dauh haih tengx mbuo guangc duqv mienv. Tengx mbuo guangc duqv mienv, tengx mbuo nqaeqv duqv mienv. Maaih deix ninh mbuo yaac, mbuo naaic yietc dauh yietc dauh, ninh mbuo se hnangv naaic nor gorngv, nyungc zeiv laaix se gorngv taux yie mbuo nyei maaih lamh hnamv lorqc, maaih lamh hnamv dongh wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov. Hnangv naaic mbuo nyei maaih lamh hnamv daaih mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih za'gengh Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv mbuo, ginv mbuo mi'aqv, bun mbuo duqv maiv lauh, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, dongh mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix maaih yietc nyungc yie yaac sienx gorngv doix jangx gu'nyiemc saeng-diex gorngv taux Tomatv, yietc nyungc za'gengh buoz hluo duqv haiz, mv zingh buatc, mv zingh buatc jienv mv baac oix za'gengh buoz hluo duqv haiz. Liuz cingx daaih haih sienx, mv baac mv zingh buatc hnangv, mv baac buoz hluo mv haiz, dingh kotv caangh kotv, mv baac corc mv bungx hnyouv, corc mv za'gengh jiex hnyouv gorngv sienx gorngv maaih Ziouv nyungc wuov. Yie sienx gorngv ih jaax hnoi yaac maaih mienh hnangv wuov Tomatv camv nyei. Liuz hnangv ih jaax hnoi yie yaac dorh mbuo haiz nyei fienx naaic, mbuo haiz ih jaax hnoi mbuo haiz nyei fienx fai mbuo buatc dongh wuov nzangc-baav, yiem jiu-baang nzangc-baav mienh nyei ninh mbuo nyei sienx fim. Liuz yie oix doqc yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to yiem 15 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux wuov 14 yiemc wuov, mbuo hnamv mangc diqv dien oc. Ninh gorngv taux yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh. Yiem 13 wuov yiemc, se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. 14 wuov yiemc, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn. Meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh hnamv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv zien nyei ih jaax hnoi naaic mbuo maaih deix mienh gorngv, ninh mbuo yaac gorngv taux gorngv mbuo naaic daic liuz mv daaih liuz mi'aqv. Hnamv daaih gaax hingv maaih aengx nangh lorqc, mv haih aengx maaih aengx nangh lorqc. Tin-dorngh mbuo yaac mv gaengh maaih dauh duqv faaux mingh taux tin-dorngh jiex, yaac maiv duqv buatc jiex tin-dorngh. Za'gengh zien maaih tin-dorngh nyei saah? Mv baac gorngv taux gorngv daic liuz oc, daic liuz mv baac gaeng daaih mingh biopv jienv zouv, mv baac liuz i buo hnoi huv mi'aqv, mv hiuv duqv nqa'haav hingv naaic za'gengh aengx nangh nyei. Hnangv naaic mbuo buatc dongh mv deix jiex daaih liuz i yiemc Ging-Sou naaic gengh nuqv bun mbuo mengh nyei. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv sienx gorngv, mbuo mv sienx gorngv mbuo daic mingh aengx nqa'haav hingv aengx haih nangh daaih nor, hnangv naaic bun cing gorngv naaic mbuo yaac sienx, mbuo yaac mv sienx gorngv wuov Giduc daic mingh Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo buatc Baulo gorngv se gorngv mbuo mv sienx gorngv mienh daic mingh aengx nangh daaih naaic bun cing gorngv wuov mbuo zunh nyei kuv fienx naaic maiv lamh longc nyei oc. Zunh nyei kuv fienx yaac mv maaih gorn. Zunh nyei kuv fienx naaic mv maaih gorn benx gorngv-baeqc mi'aqv. Bun cing gorngv mbuo sienx nyei jauv yaac maiv lamh longc mi'aqv. Mbuo ndorm muonz fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, mingh duqv ndortv ziangh hoc ndongc haaix camv daaih weic lorz Tin-Hungh nyei jauv, zimh lorz njoux en nyei jauv, zimh lorz ziangh maengc nyei jauv, gorngv taux mbuo nqa'haav hingv nyei jauv. Liuz mbuo dongh norm dorngx naaiv yie gorngv, maaih deix mienh gorngv, ih zanc mbuo ziangh jienv ndongc naaiv cing naaic, daaih mv hiuv duqv nqa'haav hingv gouv jienv nqa'haav hingv daic mingh aengx Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh aengx bun nangh daaih nziex doix hnangv mbuo mbeix wuov lorqc, mbuo mbeix wuov daaih mungh mungh longh longh aqv. Maaih deix naaic ninh mbuo hnangv naaic nor ganh maaih waac naaic ganh naaic ganh fai, mbuo hiuv duqv gorngv naaic. Buatc daaih mbuo hnamv taux gorngv ih zanc mbuo buatc maaih yiem jiu-baang naaic gengh maaih ziex yiemc mienh, ziex jauv mienh nyei sienx fim. Maaih deix yaac za'gengh hiuv duqv longx, ninh mbuo yaac za'gengh sienx nyei sienx fim naaic za'gengh doix hnangv jang Lai Saeng gorngv wuov, yiem Hipv^lu 11 zaang da'yietv yiemc wuov, mingh taux da'nyeic yiemc wuov, ninh mbuo nyei sienx fim za'gengh sienx dingc, mv baac ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo nyei sienx fim za'gengh mv mbungh mbienv, ninh mbuo sienx za'gengh sienx ziangh seix, sienx taux ninh mbuo seix jomc, sienx taux daic. Hnangv naaic, mbuo buatc maaih nyungc baav ninh mbuo sienx gengh sienx ei leiz. loz-maengc yaac mv tiuv, loz-maengc mv goiv yienc, mbuo gengh mangc gengh korv-lienh nyei bun cing gorngv ninh mbuo daaih ninh mbuo mv sienx gorngv Giduc daic mingh Tin-Hungh aengx haih bun ninh nangh, bun Giduc nangh daaih. Yaac mv sienx gorngv mienh daic mingh aengx haih nangh daaih. Naaiv norm dorngx se mbuo nyei, mbuo hnamv taux oc, mbuo nyei hnamv taux mbuo nyei korv-lienh naaic, mbuo hnamv taux se mbuo zuqc jangx jienv naaic daux gaux weic dongh mv yiemc mienh, mv baac mbuo yaac oix zuqc daux gaux. Yie ziouc gorngv mbuo oix zuqc qiemx zuqc daux gaux weic dongh wuov maaih sienx fim nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei mienh, tov Tin-Hungh tipv sienx fim bun ninh mbuo. Yaac oix zuqc daux gaux weic dongh wuov, dongh mv yiemc mienh, dongh wuov ninh mbuo mv za'gengh liuz hnyouv sienx gorngv Giduc daic mingh aengx nangh daaih bun mbuo nyei maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo nyei maaih lamh hnamv se, mbuo nyei maaih lamh hnamv se njien-youh. Mbuo nyei maaih lamh hnamv se baengh orn weic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv zeiz weic maaih lamh hnamv weic yiem naaiv seix zaangc mbuo butv zoih butv zieqv, maaih zinh maaih nyaanh, njien-youh orn-lorqc, mv zeiz. Weic mbuo nyei maaih lamh hnamv se maaih lamh hnamv dongh nqa'haav hingv dongh mbuo biaux ndutv deic nyuoqc. Maaih lamh hnamv mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo nyei maaih lamh hnamv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo nyei maaih lamh hnamv se dongh naaic aqv. Hnangv yiem wuov Lomaa 15 zaang 13 yiemc ninh yaac gorngv taux naaic. Hnangv yiem dongh wuov, yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang, yiem da'faam yiemc Ging-Sou ninh yaac gorngv taux naaic, gorngv taux mbuo nyei maaih lamh hnamv Giduc daic mingh aengx nangh daaih bun mbuo maaih lamh hnamv. Ninh nyei jaa se jaa diqv dien se dongh naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin fin-saeng oc, dongh mbuo aengx juangc jienv aengx dengv borqv mienh muoz mbuo sienx nyei naaiv deix yietc zungv oc, yiem Ging-Sou gorngv daaih nyei waac gengh maaih gorn-ndoqv gorn-baeng wuonv, wuonv haic dongh mbuo, mbuo gunv sienx duqv bungx dingc hnyouv oc, bungx dingc hnyouv gan jienv Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv la'guaih sienx yaac la'guaih sienx hnangv oc, mingh zoux leiz-baaix yaac la'guaih mingh hnangv oc, maiv lamh hnamv yietc deix. Mv hiuv duqv gorngv, o, Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih fai, fai, o, Tin-Hungh mbenc jienv bun mbuo yiem, bun mbuo nyei zingh nyeic za'gengh, bun mbuo za'gengh oix duqv zipv yiem tin-dorngh fai za'gengh maaih tin-dorngh zuov jienv mbuo fai oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, sienx la'guaih sienx maiv lamh hnamv yietc deix hnangv naaic nor, cingx daaih mbuo nyei maengc cingx daaih maiv goiv yienc. Mv baac Tin-Hungh laengz ziangx nyei ngaengc waac yietc zungv bun mbuo gengh longx haic hnangv naaic nor, bun mbuo gunv bungx dingc hnyouv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, fu fin-saeng aac, hnangv aengx maaih i nyungc oc, aengx borqv jienv mingh taux dorngx mingh oc, hnangv mangc gaax oc. Oix gorngv taux ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv se laengz zingh fin-saeng mbuo dengh jienv dengv zorng cong gorngv taux Tin-Hungh bun ziangh jienv maaih lamh hnamv oc. Laengz zingh camv haic, dengh jienv zanc fin-saeng gorngv taux ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh setv mueiz, Tin-Hungh gengh bun ninh duqv wuov ndutv mienv nyei qaqv, za'gengh duqv hingh jiex mienv nyei qaqv oc. Ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh, se maaih dorngx yiem, maaih biauv yiem, longx nyei, maaih cie la'haaix. Mbuo gengh naaic se ziangh jienv maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv naaic bun cing gorngv mbuo Yesu ziangh jienv nyei, haiz nyei, daux gaux waac nyei, yie kaux ninh, ninh gengh nduov tengx duqv yie nyei. Ninh laengz nyei waac naaic gengh zien nyei, yie hiuv dingc mi'aqv. Yie mv gaengh duqv buatc, mv baac yie hiuv dingc mi'aqv gorngv yie gengh duqv dongh wuov Tin-Hungh laengz bun yie haih duqv wuov. Hnangv naaic nor mbuo za'naaic nduov gengh nduov hnamv gorngv Tin-Hungh haih tengx haaix nyungc mbuo, mbuo gengh duqv hnangv wuov nyei. Ih jangx taux diuh nzung gorngv nduov, Aa^le^lu^yaa, ceng-youh Ziouv dongh bungx nqoi yie. Aa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie. Ninh tengx yie, ninh tutv nzengc yie nyei nimc aqv. Yie duqv jouh weic ninh nyei mbuox, Ziouv Yesu tengx yie jiez sin daaih. Diuh nzung naaiv gorngv Ziouv Yesu, zien nyei waac gorngv, wuov janx gorngv Ziouv Yesu benx yie maaih lamh hnamv, tengx yie jiez sin daaih. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx mangc mingh oc, da'juov nyungc Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun mbuo aengx haih duqv caux ninh nangh daaih oc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv baac zien nyei sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei daauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Liuz jiex mingh gorngv, maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx nangh, aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Yesu benx dauh dauh dongh nangh daaih. Aa^ndam dorh daic nyei jauv daaih hoic mbuo baamh mienh zuqc daic. Mv baac Yesu benx dorh พลัง nyei jauv daaih, dorh ziangh maengc nyei jauv daaih bun mbuo. Ninh benx dauh dauh dongh nangh daaih liuz bun mbuo sienx ninh nyei mienh yietc zungv dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc wuov, mbuo nyei sin sei dongh biopv njiec ndau fai huv muonc nzengc fai benx buonx nzengc wuov, aengx haih duqv nangh daaih. Hnangv nor, mbuo sienx dingc gorngv hnangv naaic, mbuo Singx Lingh bun mbuo zoux zorng-zengx yie mbuo hnyouv gorngv mbuo gengh dingc hnyouv mi'aqv, gorngv mbuo gengh duqv hnangv naaic mi'aqv. Liuz mbuo ndau wuov bungx duqv hnyouv yiem Tin-Hungh benx ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov naaic se yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 taux 23 yiemc oc. Jiex daaih da'ziepc nyungc, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun Ziouv Yesu, bun cing Ziouv Yesu oix baengh fim nyei siemv maanc fingx mienh. Ziouv Yesu aengx nangh daaih naaic, bun Ziouv Yesu oix baengh fim nyei siemv maanc fingx mienh. Gong-Zoh 17 zaang 30 taux 31 yiemc. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh nyei ginv, ninh yaac longc ninh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv. Naaiv dauh mienh daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun zuangx mienh hiuv duqv dingc naaiv deix sic. Maaih dauh mienh daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Naaic se Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, daaih cuotv seix benx baamh mienh wuov, yaac bun cing taux gorngv maaih norm hnoi Yesu oix siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Wuov zanc, ndau wuov, mbuo baamh mienh maiv hiuv, mv baac ih zanc mbuo baamh mienh duqv hiuv duqv haiz Ziouv Yesu nyei jauv-louc aqv. Ndau wuov, Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz daaih kaux Ziouv Yesu liuz, mbuo cingx daaih mingh buangh naaiv ziangh jienv nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu, dongh nangh daaih nyei Tin-Hungh, dongh ninh zueiz jienv ninh nyei weic oix siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov, mbuo cingx daaih mv zuqc gamh nziex zuqc siemv zuiz. Liuz aeqv, mbuo weic zuqc mbuo goiv hnyouv mi'aqv. Mbuo benx zuiz-mienh mv baac mbuo goiv hnyouv mi'aqv. Mbuo goiv nzuonx daaih tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, ndau wuov, mbuo cingx daaih maiv maaih zuiz aqv. Taux ninh siemv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc nzauh aqv, weic zuqc mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo cingx daaih haih duqv naaiv ziangh jienv nyei Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz daaih. Taux ninh siemv nyei hnoi, mbuo mv zuqc siemv zuiz, mbuo mv zuqc dingc ndortv deic nyuoqc, mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo, mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei win-wangv aqv. Hnangv nor, naaiv se mbuo za'gengh hiuv dingc gorngv maaih norm hnoi Yesu oix zueiz jienv weic siemv lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh daic mingh ninh aengx nangh daaih. Ninh kuv fienx duqv zunh mbuo mingh camv yaac gorngv ndau wuov, haaix dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Taux ninh siemv nyei hnoi, mbuo mv zuqc bun ninh dingc mbuo nyei zuiz ndortv deic nyuoqc. Mbuo haih duqv caux Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh wuov duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz daaih haih duqv siouc yietc liuz nyei maengc, benx ndau wuov dauh Ziouv Yesu, dongh nangh daaih nyei Ziouv Yesu naaiv, siemv dingc mbuo. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov oix setv mueiz hnangv nor, Yesu mbuox mbuo, Yesu mbuox meih, mbuox mbuo yietc zungv. Mbuox mbuo hnangv jangx gorngv nor, mbuox mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh nyei kuv fienx zunh mbuox mbuo goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kaux ninh. Ninh yaac mbuox mbuo yiem wuov Yo^han 11 zaang nyei 15 caux nyei 16 yiemc gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Yesu naaic gaax, Naaiv meih sienx nyei fai? Yie dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Mienh muoz-doic, Yesu naaic meih oc, meih sienx nyei fai? Yesu dongh bun mienh maaih maengc ziangh wuov dauh. Se gorngv meih dau gorngv, Aeqv, yie sienx nyei nor, naaiv deix 10 diuc longc jienv nyei jauv naaic ziouc benx meih nyei aqv. Mv baac se gorngv meih gorngv, Yie mv sienx nor, mv deix 10 diuc longc jienv nyei jauv naaic se corc leih go meih nyei, se mv gaengh benx meih nyei. Mv baac tov Singx Lingh bun meih maaih norm hnoi haih bieqc hnyouv daaih caux jienv mbuo sienx, caux jienv sienx liuz haih duqv maaih wuonv nyei maengc, haih duqv maaih lamh hnamv nyei maengc, ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv nyei maengc. Mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc gaax, naaiv lungh ndiev dongh mbuo yiem jienv naaiv, maiv gunv butv-zoih mienh fai haaix dauh, ndongc haaix guai fai, maaih haaix nyungc wuonv nyei dorngx bun meih? Maaih haaix nyungc wuonv nyei dorngx bun taux mbuo nyei maengc? Maaih haaix nyungc wuonv nyei dorngx dongh wuov haih tengx duqv mbuo, gorngv bun mbuo maiv zuqc nzauh ndortv deic nyuoqc? Maaih diuh jauv nyei fai? Cuotv liuz Ziouv Yesu, hnangv naaic kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, dongh wuov ninh benx Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Ninh daaih benx baamh mienh, daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz Zaangc Diex buatc ninh zoux nyei gong horpc aqv, cingx daaih bun ninh aengx nangh daaih, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh hiuv dingc gorngv ninh benx nangh daaih, bun mienh maaih, ninh maaih lingc bun mienh aengx haih caux jienv ninh nangh daaih wuov dauh. Liuz aeqv, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mv gunv mbuo daic sin hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Longc jienv jiex se lingh wuonh mv zuqc daic. Naaic longc jienv jiex, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, naaic longc jienv jiex. Se gorngv mbuo sienx nor, mbuo duqv benx mbuo nyei buonc aqv, mbuo maaih buonc yiem naaic aqv. Se gorngv mbuo mv sienx nor, se mbuo kungx haiz hnangv, mv gaengh duqv maaih buonc yiem naaic. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih duqv juangc jienv sienx kaux oc. Naaic, ceng Tin-Hungh bun yie maaih qangx duqv gorngv zien nyei waac yiem Ging-Sou. Mv deix yietc zungv naaiv se yiem Ging-Sou gorngv hnangv oc, se mv zeiz ganh nyei waac. Yaac se dorh Ging-Sou daaih doqc porv mengh bun mbuo muangx hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh yiem Fuqv Fin-Saeng oc, duqv dorh jienv mbuo yiem ih muonz juangc jienv hoqc hiuv taux dorngx oc, 10 diuh Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun mbuo sienx nyei mienh. Liuz dangh yie oix dorh mbuo daaih juangc jienv hnamv taux yietc nyungc liuz juangc jienv dau. Liuz mv baac nqa'haav oc, maaih camv dauh nyei aengx nqa'haav duqv bieqc daaih oc, ชมพูนุช gorngv taux daaih loh. Meih hnyouv meih taux zaih deix mv baac yie mbuo a'hneiv haic oc, duqv caux jienv bieqc daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh oc, naaiv Wuonh Jien fingx oc, yaac fih hnangv nyei, Wuov Lai Porn oc, Wuov Lai Porn oc, laengz zingh. Wuov Dorh Yienh Hendrik yaac fih hnangv nyei oc, Dorh Yienh Hendrik, zanc-zanc yaac bieqc daaih juangc jienv mbienx mbuo yiem naaiv gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc, oc, taan Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Nor oc, hnangv naaic nor, hnangv naaiv yiem naaiv norm ziangh hoc oix hnamv taux yietc kang dongh fin-saeng gorngv nyei oc, dongh wuov da'juov, Yesu nangh daaih, mbuo yaac oix caux Ziouv Yesu nangh daaih. Ziouv Yesu nangh daaih benx dauh dauh dongh duqv sueih naaiv norm mueiz duqv nangh daaih ziangh jienv nyei. Hnangv naaic nor, ih hnoi gorqv-kaeqv aac, mv gunv gorqv-kaeqv fai oc, dongh mbuo hnamv nyei mienh daic mingh, ih hnoi mbuo yaac za'gengh aengx duqv nangh daaih. Weic haaix diuc? Da'yietv mbuo zuqc hnamv mangc gaax, Weic haaix diuc mbuo zuqc daic ndaangc? Weic zuqc mbuo nyei norm sin naaiv benx zuqc zuiz hoic jienv nyei sin orqc. Hnangv naaic nor, mv norm sin naaiv benx zuqc zuiz hoic jienv nyei sin. Yiem jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Aa^ndam Ewaa baamz zuiz wuov, hnangv naaic nor Tin-Hungh zioux naaiv norm sin, naaiv norm baamh mienh nyei sin naaiv, dauh dauh oix zuqc daic. Ga'kaeqv buatc jiex haaix dauh mv zuqc daic nyei fai ga'kaeqv? Gaengh buatc jiex oc, laanh gaengh buatc jiex. Gaengh buatc jiex. Naaiv wuov laanh za'gengh gorngv deix dien timv dien ziex ginx dongh jauv fin-saeng gorngv nor wuov nor, hnangv gorngv Ziouv Yesu paan nangh daaih, mbuo aengx duqv paan nangh daaih. Maaih dauh youz nor orqc, yie mbuo mingh huv ndiev tungv nangh kuonx wuov, dongh jiex daaih wuov nor leiz-baaix zuqc yie mingh wuov, maaih dauh youz nor dongh bun hnoi mingh wuov nzunc wuov, aav lamh taux Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi zuqc yie mbuo mingh wuov. Liuz nor ninh zipv Ziouv, weic zuqc ninh benx wuov nyutc zeiv naaic, ninh nyutc zeiv naaic nqaai aqv, ninh nyutc zeiv nqaai nzengc, nyutc zeiv mv zoux gong nor. Janx ndie-sai gorngv ninh yiem mv duqv taux, ninh gorngv nziex mv duqv, ninh mv taux buo hlaax dorngx ninh oix zuqc nzuonx seix aqv. Ninh ziouc gorngv, ninh gorngv ninh gamh nziex nyei, ninh gamh nziex daic weic zuqc ninh hiuv duqv Ziouv. Nor maiv lamh hnamv dorngx, hnangv gorngv maaih Yesu haih tengx ninh hnangv bei nor. Ninh gorngv, naaiv ninh sienx, ninh ziouc, ninh gorngv hnoi nor ninh gorngv wuov, ninh nyei muoc mbuo ziex dauh laangc daaih aapv jienv ninh sienx, ninh zungv gorngv ninh hnyouv daaih sa samx soqv nyei, mv baac ninh gorngv nqa'haav ninh za'gengh, ninh gorngv ninh jamv hnyouv, dingc hnyouv sienx aqv nor. Sienx liuz mv nzunc naaiv mingh taux laah, mv nzunc mingh taux ga'henv bun hnoi wuov nzunc wuov. Naaiv jiex daaih aav lamh duqv biaa hlaax oc, ninh buatc ninh gengh duqv gauh henv jiex wuov nzunc wuov. Naaiv ninh gorngv, O, se ih zanc yie haih zoux deix gong loh, yie ndau saa biauv la'haaix, zoux nyungc zoux nyungc la'haaix, capv biauv la'haaix, zorc biauv la'haaix, dinh yie zoux ninh biauv, fiev ninh ganh biauv. Wuov zanc wuov ninh gengh, ninh za'gengh buatc ninh hmien jieqv nzengc aqv, ninh hmien jieqv, ninh buoz-zaux jieqv, jaic faix nzengc. Yie daaih, yie ganh zungv daaih haiz sienx fim ndortv nyei, daaih gauh mbuox ninh, daaih gauh mbuox ninh, daaih ninh sienx mbac yie ganh hiuv duqv ga'haav nor. Naaiv se mv baac Singx Lingh dorh, Singx Lingh dorh, Singx Lingh tengx ninh, mv zeiz mbuo tengx ninh nyei. Mv nzunc nor buatc ninh za'gengh henv. Ninh gorngv ninh, ninh ganh yangh jienv jauv mingh duqv zoux leiz-baaix duqv nor, ninh yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Naaiv buatc ninh henv, mingh mv nzunc nor buatc ninh henv gauh siqv, ninh ndopv la'haaix nyei, dongh zinh ndaangc jieqv wuov buatc yangh faaux daaih, baeqc faaux daaih, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv mv nzunc nor nzunc gorngv, Yie nor dongh daic mingh nangh daic wuov dauh. Maaih ziex dauh hnangv naaic nor, orqc, mienh sienx nyei mienh mv zeiz gorngv, gorngv zien Ging-Sou nor mbuo gorngv mbuo daic mingh, mbuo orv sin daaih daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih nqa'haav laangz. Nangh daaih ziangh hoc nor mbuo sin hnangv nor hiuv, aav laah meih ziouc hmien zungv gauh nzueic naaic fai, ziouc gauh mangc naaic fai, yie hnamv daaih gauh nzueic, gauh nzueic naaiv, gauh nzueic naaiv. Weic zuqc norm sin naaiv benx haih huv haih daic nyei sin. Liuz nor hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nangh daaih. Ziouv Yesu nangh daaih nyei sin hnangv haaix nor, mv baac mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo nangh daaih nziex hnangv Ziouv Yesu nor fai mv hnangv mbuo mv gaengh hiuv. Mv baac mbuo sienx, hnangv jangx mbuo gorngv nor, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc sienx ei Ging-Sou. Mbuo naaiv sienx Ging-Sou hnangv, maiv haih daaih hiuv nyei nor, naaiv baamh gen za'gengh hnangv haaix nor, hnangv naaic wuov, za'gengh fin-saeng gorngv nor mbuo mv hiuv lorqc, mbuo mv hiuv ziex nyungc mbuo za'gengh mv hiuv. Mbuo zuiz-mienh nyei nqorngv-famv fai zuiz-mienh nyei cong-mengh naaic maiv hiuv duqv nzengc nyei. Mbuo mv haih hiuv duqv nzengc, mv baac mbuo mv hiuv, mv baac mbuo sienx gorngv maaih nyei. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mv haih hiuv, mv baac mbuo hiuv ninh maaih nyei, maaih zien nyei. Se gorngv Ziouv Yesu bun nangh daaih, ninh bun mbuo sienx nyei mienh, gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo sienx nyei mienh, maaih norm hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih hnangv Ziouv nor. Nangh daaih mingh haaix? Nangh daaih Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh. Mbuo nangh daaih caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh baengh orn nyei liuz. Laengz zingh Tin-Hungh laah. Zeiz nyei hnangv jangx gorngv nor, yie naaic jangx yie naaic joux waac gorngv, ga'kaeqv lorz ga'kaeqv laaic duqv gorngv yiem Sen Lorh mv zuqc daic, yiem Sen Lorh mv oix zuqc daic nyei oc. Yiem Taiv deic oix zuqc daic nyei oc. Yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv, o, laaic duqv gorngv Meiv Guoqv nongc dollar nyaah mv zuqc daic. Yiem Meiv Guoqv yaac zuqc daic nyei. Doqc sou hlang guai nyei mienh, butv zoih butv zieqv nyei mienh yaac oix zuqc daic nyei. Orqc, mouz dauh baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, mouz dauh oix zuqc daic, biaux mv ndutv, mv gunv benx hungh. Mv baac yiem a'jang mbuo gorngv taux naaiv, mv baac dongh Yesu naaic ninh benx dauh dauh dongh nangh daaih nyei. Liuz haaix dauh sienx kaux Yesu nyei mienh, nqa'haav laai ninh aengx oix nangh daaih. Mv gunv ninh daic liuz ninh biopv jienv ndongc haaix lauh, mv baac dongh Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc orqc, Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc dongh daaih zipv mbuo yaac daaih siemv dongh mv sienx ninh wuov deix mienh nyei zuiz wuov. Norm hnoi mbuo mouz dauh baamh mienh dongh sienx ninh nyei mienh aengx duqv nangh daaih gorqv-kaeqv, aengx duqv nangh daaih liuz aqv. Yiem naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, yiem da'yietv Ko^lin^to orqc, Da'yietv Ko^lin^to gorngv taux 15 yiemc mingh 41 wuov yiemc gorngv, daic, mbuo nyei ndaangc naaiv norm sin naaic huv nyei, mv baac mbuo nangh daaih nyei wuov norm sin hnangv haaix nor? Yiem 42 ninh gorngv, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin haih huv nyei, daic mingh aengx nangh daaih nyei sin naaic maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc orqc. Hnangv gorqv-kaeqv nor, norm sin a'mangc haic, mv ndongc yie nzueic orqc. Hnangv naaic nor, liuz nangh daaih nyei sin se nzueic nyei hnangv yie nor, aengx gauh nzueic naaiv, aengx gauh nzueic, aengx gauh nzueic naaiv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc haih huv, nangh daaih nyei sin se maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc nyei, nangh daaih nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orv sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Naaiv aqv, dongh mbuo nangh daaih nyei duqv zipv naaiv norm sin, dongh norm sin nangh daaih mv zuqc daic orqc, gorqv-kaeqv. Mv zuqc daic, mv zuqc gox, mv zuqc butv baengc, mv zuqc nyiemv, mv zuqc yuoqv, mv zuqc kouv naanc aqv. Yietc liuz njien-youh orn-lorqc caux hnangv Ziouv Yesu. Liuz mbuo yaac duqv caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh. A'jang gorngv orqc, mbuo mouz dauh oix zuqc daic, simv duqv daic, biaux mv duqv daic. Mv baac mbuo dauh dauh dongh haaix dauh oix nangh daaih hnangv Ziouv Yesu naaic, oix zuqc dongh daaih sienx wuov Yesu wuov deix hnangv oc. Cingx daaih haih duqv zipv naaiv nyungc nyei, duqv nangh daaih liuz, maaih naaiv nyungc nyei qangx hnangv Ziouv Yesu orqc. Daic liuz duqv nangh daaih liuz duqv siang-sin orqc, liuz duqv faaux tin-dorngh naaic, dongh daaih sienx kaux Ziouv Yesu wuov deix haih duqv caux Ziouv Yesu yiem, haih duqv faaux tin-dorngh hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo dongh oix caux Ziouv Yesu orqc, nangh, oix hnangv Ziouv Yesu nangh daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz hnangv naaiv nor, guv liemh fin-saeng ni, guv liemh fin-saeng, dih hnoi fin-saeng gox jienv mingh, mv zeiz gorngv dih hnoi gox jienv mingh, mbuo biaa dauh naaiv haaix dauh daic ndaangc hiuv lorqc orqc. Maaih deix lunx yaac haih daic ndaangc nyei orqc. Hnangv naaic nor, maaih deix gox nyei, hnangv yaac fuqv fin-saeng nor, ninh mv gamh nziex daic. Yaac fuqv fin-saeng zanc-zanc gorngv, yie mv gamh nziex daic, yie daic daaih mingh caux Tin-Hungh yiem aqv. Ninh mbenc jangx orqc, mbenc พร้อมเสมอ nor, yaac fuqv fin-saeng ninh. Hnangv naaic nor, mbuo mv baac dongh mbuo daic liuz, mbuo hnangv nor haih maaih lamh hnamv fai yiem fin-saeng nyei buonc, yiem fin-saeng nyei nza'hmien buonc. Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih norm hnoi dongh mbuo daic liuz aengx duqv nangh daaih, fin-saeng nyei maaih lamh hnamv fai fin-saeng aengx duqv nangh daaih nyei oix jaa deix fai oix yiem fin-saeng nyei maaih lamh hnamv se hnangv haaix nor? Yie oix doqc i yiemc Ging-Sou bun mbuo hnangv lorqc. Yie nyei maaih lamh hnamv se dongh naaic. Yiem naaiv Da'yietv Bide 1 zaang 8 caux 9 yiemc ninh gorngv, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc haic aqv. Za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Naaiv se dongh meih nyei maaih lamh hnamv yaac dongh yie nyei maaih lamh hnamv. Da'faanh mbuo sienx, mbuo ziouc duqv dongh naaic aqv. Liuz aengx jiex mingh ninh borqv jienv ninh gorngv, zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Nor, ndo wuov, yie nyei maaih lamh hnamv se dongh naaic lorqc. Yie mv baac ndo wuov, yie yaac mv gamh nziex daic fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo haaix zanc daic naaic mbuo duqv zipv dongh mbuo wuov norm daaih. Ih zanc naaiv, yiem naaiv Da'yietv Bide 1 zaang 9 yiemc naaic ninh gorngv, Janx nyei waac yie haiz ninh gorngv daaih hnangv maaih waac puix nyei nqa'haav nqanx ninh gorngv ndo wuov, naaiv yiem NIV ninh gorngv, For you are receiving the goal of your faith, the salvation of your soul. Hnangv gaax dongh wuov mbuo nyei, dongh mbuo sienx nyei ziangh hoc mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem ndaangc mbuo hnamv jienv norm dorngx mbuo sai sienx. Mbuo ih zanc sienx ziangx mi'aqv naaic, dongh norm dorngx aqv se dongh mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux wuov. Yie yaac sienx jienv gorngv, maiv gunv hnangv haaix yaac baac yie sienx wuonv, ndo wuov, yie maiv gaengh buatc jiex ninh, yie yaac hnamv Yesu nyei. Maiv gunv yie mv dunh yunh, mv baac yie hnamv Yesu nyei. Yie mv gaengh buatc jiex ninh, yie yaac sienx ninh nyei. Yie sienx gorngv ziex dauh hnangv nor. Yie jangx taux ndo wuov, zinh ndaangc sienx ndaangc mbuo nyei mienh camv gau, hnangv Zanc Fin fin-saeng ninh gorngv, mbuo maiv la'kuqv dongh mingh ndaangc mbuo wuov deix mienh nyei sienx fim. Maaih ziex dauh ziex cin nyei lorqc liuz, ndo wuov siev ninh mbuo nyei maengc weic Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv dingc norm dorngx mi'aqv. Ninh mbuo jorm hnyouv nyei zoux jienv mingh. Yaac jangx taux ih zanc mbuo nyei ziangh hoc nor, jangx taux yiem Laauh deic wuov deix Janx-Aa^kaa, ninh mbuo sienx Yesu daaih, ninh mbuo nyei biauv zuqc caeqv nzengc, ninh mbuo nyei ga'naaiv zorqv nzengc, ninh mbuo zuqc zunc cuotv ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo nyei lingh, ninh mbuo nyei ndeic yietc nyungc mv maaih mi'aqv. Ninh mbuo laengz longc Yesu fai laengz longc ninh mbuo nyei liangx-ndeic, longc ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo ginv Yesu hnangv. Weic zuqc ninh mbuo maaih norm dorngx, ninh mbuo maaih norm sienx fim, ninh mbuo gorngv sienx dingc, nqa'haav ninh mbuo oix duqv dongh maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv nyei orn-lorqc, njien-youh nyei orn-lorqc. Se binc mbuo gorngv lorqc, butv zoih yaac baac, cong-mengh haaix nyungc yaac baac, yietc liuz nyei maengc haaix nyungc yaac baac, yietc zungv guei naaic dongh yietc liuz maiv haih ndortv nyei orn-lorqc, maiv haih nzengc nyei orn-lorqc naaiv, dongh yie maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yie yaac hnamv jienv dauh dauh yiem naaiv bieqc naaiv nyei mienh yaac maaih lamh hnamv dorngx dongh naaiv. Yie oix tov juix joux waac bun ndau wuov maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih meih mbuo maaih camv nyei dongh mv gaengh sienx deix, hnamv jienv meih mbuo yaac maaih deix mangc maaih deix muangx nyei. Ndau wuov, mbuo zaangc nyei ong-taaix, mbuo zaangc nyei zienh naaic, maaih haaix dauh nyei fai? Ninh mbuo laengz siev ninh mbuo nyei maengc. Meih mbuo muoz-doic, dongh meih mbuo haiz jiex nyei wuov deix, maaih haaix dauh zoux sai nyei mienh fai? Laengz siev ninh mbuo nyei maengc weic mbuo sienx nyei mienv nyei fai? Ei yie bieqc hnyouv nor, ei yie haiz jiex naaiv mv maaih. Haaix dauh zungv gamh nziex oix zuqc daic hnangv. Mv baac mbuo hiuv nyei sienx Yesu mienh naaiv maiv zeiz yie mbuo, mv baac maaih camv gau, maaih ziex cin ziex cin nyei, ninh mbuo za'gengh siev ninh mbuo nyei maengc daic mi'aqv weic ninh mbuo maaih naaiv norm sienx fim, sienx dingc naaiv nqa'haav oix duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc dongh naaiv. Naaiv se dongh Yesu nangh daaih bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo duqv orn-lorqc nyei dorngx orqc. Yie nyei maaih lamh hnamv dorngx nor, dongh naaiv hnangv oc. Fin-saeng aac, hnamv jienv dauh dauh muangx nyei mienh yaac hnangv nor fih hnangv nyei orqc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gengh haiz oix seix, haiz oix za'gengh duqv seix naaiv norm mueiz aqv orqc. Za'gengh duqv seix naaiv norm mueiz, liuz dingc hnoi mbuo yaac za'gengh duqv seix naaiv norm mueiz orqc. Dongh wuov duqv nangh daaih, weic zuqc ih zanc mbuo mv gaengh duqv seix jiex naaiv norm mueiz, dongh wuov daic liuz aengx duqv nangh daaih, liuz aengx goiv yienc mbuo naaiv norm sin. Norm sin gengh haiz maaih baengc camv haic orqc. Wuov dangh wuov mun, dangh naaiv mun, dangh zuqc nyanc ndie orqc. Hnangv naaic nor gengh kouv haic, mv baac dongh mbuo nangh daaih nyei norm sin, dongh dunh yunh nzoih nyei, benx dunh yunh nyei sin aqv orqc. Hnangv naaic nor, Janx fin-saeng setv mueiz oix jaa deix maaih nyungc yiem naaiv dongh aengx maaih i nyungc dongh jangx nqa'haav, dongh wuov yiem fuqv fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo aengx nangh daaih, Yesu nangh daaih, dingc hnoi mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo aengx oix duqv nangh daaih, aengx caux da'ziepc wuov kang yaac fih hnangv nyei Ging-Sou gorngv, oix jangx fin-saeng njaaux gorngv, Yesu nangh daaih bun cing Yesu aengx oix nzuonx daaih baengh fim nyei siemv maanc fingx mienh. Orqc, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc mbungh jienv mbenc jienv, weic zuqc dongh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac mv za'gengh sienx nor, setv mueiz mbuo mv zeiz duqv zipv jing nyeic, mv baac duqv oix zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Lengc jeiv nyei dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix nor, gengh oix zuqc Tin-Hungh siemv zuiz nor. Naaiv nor setv mueiz mangc gaax, Janx fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa yiem nqa'haav orqc. Yie mv maaih jaa oc, Lai Fin-Saeng aac. O, laengz zingh. Hnangv nor, gorngv maaih deix jaa deix yiem da'juov da'ziepc naaiv fai liuz dangh nqa'haav laai aengx bun yiem fuqv fin-saeng nzutv zunv yietc nzunc orqc. Naaiv ndau wuov, yie jangx taux ndau wuov, yie hnamv daaih meih duqv buatc yiem bei ndau wuov maaih dauh ndau wuov Janx-Muangh gox, dongh wuov gox duqv 71 hnyangx. Ninh mbuo zoux cuotv naaiv ndau wuov Facebook daaih, zoux cuotv naaiv YouTube daaih, za'gengh yiem naaiv sien lorh lorqc. Nor sienx daaih Janx-Muangh gox nor yiem zuqc ndau wuov, yiem ภาคอีสาน bung orqc ndau wuov. Benx zien nyei ndau wuov, mv dauh Janx-Muangh gox ninh duqv 71 hnyangx. Nor mv dauh Janx-Muangh gox naaic ninh hnangv gorngv, ninh yungz mienv, mbuo mienh yungz mienv fai zorqv zaangc mienv fai ndau wuov, ninh zorqv mienv daaih yiem ninh nyei sin, ninh hnangv nor zaangc jienv liuz nor ninh zoux, ninh lorz nyanc lorz hopv dongh deix mienv daaih zoux ninh nyei qaqv lorz nyanc lorz hopv. Zoux gau nqa'haav ninh gox daaih nor ninh, mienv da'nqaang zoux bun ninh nyei sin naaic jorm gorx daaih, ninh sieqv mbuo, ninh fu'jueiv mbuo ziex dauh daaih ziangh hnoi daaih zorqv wuom hnangv nor sortv daaih, ndongc haaix sortv mv haih namx, ndongc haaix sortv hnangv nor zoux jorm daaih bueix jienv bueix jienv daaih mingh ndiev ndie-sai ndiev janx-morngx mv haih zoux nyei nor, ninh mbuo nqaapv fangx cuotv nor. Ndau wuov laanh mbuo hiuv duqv Morz Baa nyei orqc. Morz Baa nor benx yietc dauh ndau wuov mv zeiz janx-hnoi siangx, mv baac ninh sienx, maaih mienh sienx ninh nyei waac camv gorx yiem Taiv deic naaiv. Ninh gorngv ninh nyei waac zoux hnyouv naaic ninh longc deix ndau wuov mienv nyei jauv zoux, daav sic nyei jauv la'haaix zoux deix jauv. Naaiv ninh ziouc mingh taux ninh lorz duqv janx-muangz, ninh mbuo nyei fu'jueiv hnangv zoux hnyouv nor, dorh heuc mv duqv Morz Baa mingh tengx mingh mangc nor oc. Nor mingh hnangv nor tengx ninh nyei maa haaix nangh daaih haaix henv daaih nor. Mv dauh janx naaiv heuc Morz Baa naaiv ninh mingh mangc, ninh mingh gorngv, ninh mingh taux ninh buatc liuz ninh maiv haih tengx, ninh gorngv naaiv nor zuqc ga'naaiv, ninh gorngv zuqc ga'naaiv, janx waac gorngv โดนของ oc. Zuqc ga'naaiv yiem jienv ninh sin. Naaiv mv taux siec hnoi nor zuqc jiex seix aqv nor. Naaiv deix wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv norm jiu-baang gorngv taux, mv baac buatc ninh mbuo zoux hnyouv daaih mv nangc horpc, mv baac ninh mbuo maaih sienx fim. Ninh mbuo niouv jienv cie naaiv sienx lorh, ninh mbuo nqaapv jienv fangx mi'aqv, ninh mbuo nqaapv jienv ninh mbuo video, nqaapv jienv fangx, ninh mbuo zoux jienv, ninh mbuo nqaapv jienv fangx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo lorz duqv jiu-baang gox, tengx duqv jiu-baang gox, bun ninh maiv haih daic naaiv siec hnoi naaiv nor. Dauh baav zungv mv sienx, mv baac ninh mbuo maaih mienh lunx mienh i buo biei laanh nor, caux jienv gengh jienv norm cie niouv jienv mingh loh. Mingh taux deix jiu-baang gox liuz nor, heuc caux deix jiu-baang gox, deix janx naaic haiz gorngv maiv lamh dorngx kaux nor, ninh gorngv Yesu daaih tengx oc, Yesu daaih tengx. Ninh mbuo za'naaic, mv baac ninh se bun Yesu tengx ninh mbuo. Ninh mbuo daux gaux, yietv gorngv waac hnangv gorngv taux Yesu norm mbuox hnangv nor, zoux bun norm biauv nyei mienh naaic hnyouv ngunc aqv. Hnyouv ngunc nor lov, hnyouv ngunc nor lov, haaix dauh yaac lov, haaix dauh haiz Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Yesu nor mbuox bieqc taux ninh mbuo m'normh, bieqc taux ninh mbuo hnyouv nor, za'naaic lov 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 lov. Zoux gau, hnangv nor lov liuz ninh mbuo aengx daux gaux zipv Ziouv Yesu, daux gaux zipv Ziouv Yesu. Nzuonx daaih siec hnoi jiex mingh, deix jiu-baang guoqv mv daic, jiez sin daaih zueiz jienv henv aqv. Jiez sin daaih zueiz henv aqv, ninh mbuo yiem sienx lorh deix mienh lunx mienh hnangv gorngv phone mingh heuc caux ninh mbuo gorngv waac la'haaix, gorngv jatv la'haaix henv gau. Deix buonc mienh ziouc daaih sienx Yesu mingh, daaih jiu-baang gox gorngv, Ziouv Yesu tengx yie nangh daaih wuov dauh. Ninh gorngv, yie hnamv haic Yesu. Ninh hiuv duqv, ninh laaic duqv Yesu naaic benx yietc dauh hnangv gorngv lingh wuonh fai benx yietc dauh mienv fai benx yietc dauh hnyouv. Yesu zueiz jienv ninh zungv mv hiuv nzengc nyei. Mv baac ninh gorngv ninh hnamv haic Yesu, ninh hnamv haic Yesu, Ziouv Yesu bun ninh nangh daaih ninh hmien njang nzengc. Naaiv se Ziouv Yesu tengx ninh yietc dauh, nunc ninh qaqv zoux bun ninh mv zuqc daic. Maaih janx ziex dauh gorngv taux siec hnoi daic, mv baac ninh haaix zanc duqv 13 hnoi laaix ninh mbuo heuc daaih daaih gaengh daic. Henv nyei, henv nyei daaih jiu-baang gox. Laah se gorngv meih oix mangc, meih bieqc ndau mbuo Facebook fai YouTube fai mbuo zoux jienv hetv jienv naaic nyei. Zungv cuotv TV, cuotv TV, cuotv TV, cuotv i wuov Taiv TV. Naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu za'gengh maaih hatc maaz, maaih qaqv haih tengx mbuo. Naaiv se nangh daaih nyei orv sin hnangv. Yiem lingh wuonh nangh daaih wuov bung nor benx mbuo nyei sienx fim orqc, za'gengh haih nangh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Ok, naaiv nor laengz zingh orqc, naaiv nor setv mueiz nqa'haav laai orqc, dongh mbuo ih muonz laengz zingh orqc, naaiv nor setv mueiz yiem fuqv fin-saeng aac, fuqv fin-saeng aengx nzutv zunv yiem ih muonz nyei orqc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc nyei mangc gaax setv mueiz fin-saeng orqc, maaih nzutv nyungc orqc, nqa'haav laai orqc. Oc, jangx wuov laai fin-saeng naaic mienh camv naaic gaax wuov haaix dauh maiv daic fai haaix dauh wuov maiv zuqc daic fai, se ndau wuov yie yaac jangx yie duqv doqc wuov Yo^han 11 zaang nyei 15 nyei 16 yiemc, lengc jeiv nyei 16 yiemc, Yesu gorngv, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Naaiv nziaauc haih zoux bun mbuo hnangv jangx ndau wuov, haiz hnangv jangx waac ninh nzaeng deix doic nor, mv baac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux dongh Yesu gorngv, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Se gorngv mbuo aengx doqc nyei 15 yiemc nor, ninh gorngv, yie dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Liuz nyei 16 yiemc se daaih gorngv, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaic aeqv, ndau wuov Yesu yaac gorngv maaih mienh haih daic nyei, mv baac ninh aengx oix nangh daaih nyei aqv. Liuz se gorngv sienx kaux Yesu liuz aeqv, ndau wuov dongh gorngv haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic naaic aqv. Se gorngv mbuo daic mingh aengx nangh daaih aengx fai mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh mingh duqv caux Tin-Hungh yiem naaic aqv. daic nyei jauv naaic za'naaic hoic maiv zuqc mbuo nyei yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Hoic mv zuqc mbuo nyei ziangh maengc mi'aqv. Se gorngv daic buonv-sin hnangv nor, mbuo zungv mv funx gorngv naaic benx ndau wuov za'gengh daic aqv, weic zuqc wuov mbuo benx mbuo suiv mbuo nyei dorngx yiem tin-dorngh hnangv aqv. Mbuo dangx qiex naaiv baamh gen hnangv, mbuo nyei zuangx norm sin sei hnangv, mv baac mbuo nyei yietc zien nyei maengc naaic, lingh wuonh nyei maengc naaic duqv mingh caux Ziouv yiem, kuh yiem nyei dorngx mi'aqv, benx suiv dorngx hnangv. Benx gengh suiv dorngx mingh gauh kuh yiem nyei dorngx hnangv aqv. Liuz aeqv, ndau wuov aengx, se gorngv mbuo daic mingh aengx haih nangh daaih nor, mbuo funx daic nyei jauv naaic benx faix-fiuv nyei jauv aqv. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic aqv. Eix leiz se ninh mbuo nyei zien nyei maengc naaic mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc mingh siouc kouv, mv zuqc pitv dangx caux Tin-Hungh. Mbuo kungx ndau wuov duqv suiv dangh yiem naaiv baamh gen dongh siouc kouv nyei dorngx mingh caux Tin-Hungh yiem. Liuz aeqv, mbuo funx benx naaic benx faix-fiuv nyei jauv hnangv, benx mbuo nyei buonv-sin, mbuo guangc dangh norm sin sei dongh wuov haih huv haih waaic nyei sin sei hnangv, mbuo mingh duqv zipv siang nyei sin sei dongh wuov yietc sin, dongh wuov maaih njang-laangc nyei sin, mv maaih baengc hoic nyei sin, dongh wuov za'gengh duqv kuh yiem, mv maaih youc nzauh, mv maaih hnyungv naaic. Daic nyei jauv se funx benx faix-fiuv haic bun mbuo, zungv funx gorngv benx haaix nyungc aqc nyei jauv bun mbuo nyei aqv. Liuz aeqv, naaiv aqv, mbuo sienx hnangv nor mi'aqv nyungc. Liuz Zaangc Diex yaac zoux zorng-zengx, Singx Lingh yaac zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh hnangv nor duqv. Dingc hnyouv mi'aqv, gorngv mbuo gengh hnangv nor duqv nor, mbuo za'naaic haih mv gamh nziex aqv. Daic nyei jauv mv benx longc jienv bun yie mi'aqv, mv benx ndau wuov haaix nyungc hlo nyei sic bun yie mi'aqv. Sienx kaux Tin-Hungh, yie duqv suiv dorngx bieqc gauh kuh yiem nyei dorngx, yiem gu'nguaaic tin-dorngh, benx yie suiv deic-bung hnangv, suiv mingh gauh longx nyei dorngx hnangv naaic nor, yaac mv zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz aqv hnangv nor. Naaiv se benx maaih eix leiz hnangv nor oc. Meih sienx nyei fai? Yesu naaic gaax meih sienx nyei fai? Se gorngv mbuo dau gorngv mbuo sienx nyei nor, mbuo gengh duqv benx mbuo nyei aqv. Se gorngv mbuo corc mv sienx nor, mbuo corc se yiem jienv mv wuonv nyei dorngx, mv lamh hnamv nyei dorngx, aengx corc se mv maaih haaix nyungc haih laengz duqv gengh haih tengx duqv mbuo nyei. Mv gunv haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv yaac laengz mv duqv, mv gunv mbuo zinh nyaanh yaac mv haih tengx mbuo maaiz duqv maaih lamh hnamv nyei dorngx, wuonv nyei dorngx aqv. Mv baac se gorngv mbuo kungx sienx kaux Yesu, za'gengh sienx ninh nor, mbuo gengh duqv daaih nyungc benx mbuo nyei buonc aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Naaiv gengh zien nyei waac yiem Tin-Hungh oc. Yie gengh duqv hnangv naaic liuz, yie ganh nyei experience gengh maaih wuonv hnyouv hnangv nor. Yie daaih gaam gorngv maiv zuqc gamh nziex daic oc. Gorngv mbuo gamh nziex nor, gengh nzauh haic, korv-lienh haic mbuo. Yiem jienv maiv lamh hnamv nyei dorngx nor, zuqc gamh nziex jienv yiem nyei, gengh korv-lienh haic. Maaih deix gamh nziex COVID baengc mv baac maiv mingh zoux leiz-baaix, mv baac mv zeiz kungx COVID baengc hnangv ni haih daic mbuo. Cancer nyei daic baengc haih daic mbuo nyei, mba'nziu nyei baengc haih daic mbuo ni. Mbuo mingh wuov mingh naaiv cie zong jaaix haih daic mbuo nyei ni. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo ndau wuov mv lamh hnamv yiem Tin-Hungh, mv maaih norm ziangh jienv maiv lamh hnamv yiem Tin-Hungh, hiuv dingc gorngv Yesu naaic, mbuo sienx kaux Yesu naaic mv zuqc daic nor, mbuo corc se gamh nziex haic nyei aqv. Corc se yiem jienv gamh nziex haic nyei qangx nor, za'gengh ndau wuov mv wuonv yietc deix nyungc. Yie duqv laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih wuonv nyei dorngx mi'aqv. Yie se mbuox mienh camv gorngv mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx yiem Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo daaih caux jienv sienx Yesu, Yesu naaic gaax mbuo sienx nyei fai? Mv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh aqv oc. Ndau wuov maaih qangx mingh nziaauc, wuov hnoi mingh Zingh Haaix maaih qangx mingh nziaauc, duqv buatc dauh muoc nor dongh wuov muangx dienx taaih, ninh gaengh sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv, O, fin-saeng, meih dongh wuov cuotv dienx taaih wuov orqc, duqv muangx meih nyei. Naaic gaax ninh sienx nyei fai? Ninh gorngv gaengh sienx. Ndau wuov saeng-sing yaac duqv zoux zingh ginx bun ninh. Mv baac ndau wuov yie gengh haiz oix bun mbuo dongh wuov muangx nyei mienh wuov orqc, gorngv yie gorngv naaiv se yiem Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov zien nyei waac mbuox mbuo, caux jienv sienx nor gengh haih duqv benx mbuo nyei nyungc, mv zuqc aengx nzauh jienv, nzauh heix jienv. Maaih deix gorngv, O, yie oix sienx nyei, mv baac ndau wuov nyei, zuqc nyei hmuangv doic zuqc caux yie bieqc hnyouv ndaangc. Yie tov Tin-Hungh tengx jienv, mbuo hiuv liuz dingc hnyouv liuz gunv sienx ndaangc aqv. Mv zuqc zuov hmuangv doic. Mbuo sienx liuz nqa'haav mbuo aengx kuinx ninh mbuo, Tin-Hungh goiv mbuo yietc mbuo nyei maengc, mbuo duqv kuh yiem, mbuo duqv baengh orn liuz aqv, mbuo buatc mbuo maaih wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo gengh maaih hnangv jangx mbuo duqv buatc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yesu nangh daaih nyei qaqv tengx mbuo wuov, mbuo duqv buatc naaic liuz, ganh dauh haih duqv bieqc hnyouv. Yie laengz zingh Tin-Hungh wuov naaiv, ih zanc dongh muangx jienv mbuo naaiv dauh muoc heuc Kaeqv Ciang, Kaeqv Yienx. Yie benx yietc dauh dongh wuov yie buangh ninh wuov zanc dongh ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh zuqc baengc kouv nyei, zuqc cancer baengc. Yie buangh ninh daauh nzunc wuov ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih lorz yie wuov, ninh se benx hnangv deix yiem jienv baengc kouv nyei qangx. Liuz aeqv, ndau wuov yie tov gorngv deix deix zingh ginx dongh yie buatc wuov oc. Ndau wuov yie buatc ninh gengh hnangv benx yietc dauh mienh gox mienh. Ndau wuov, mv baac nqa'haav bun hnoi yie mingh domh mienh wuic yiem Zingh Haiv deic-bung wuov, Zingh Haiv wuov, yie buatc ninh, yie zuqc zieqv mv duqv ninh, benx yietc dauh hnangv deix ndau wuov lunx nyei, benx yietc dauh gengh tiuv nzengc nyungc. Tin-Hungh gengh zorc ninh, ninh cancer baengc longx nzengc. Liuz ninh gengh sin benx yietc dauh mienh lunx mienh, yaac henv gorx zoux zingh ginx weic Tin-Hungh, weic zuqc wuov ninh buatc ziangh jienv nyei Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc nyei aqv. Liuz ndau wuov duqv gengh duqv seix Tin-Hungh nyei qaqv, yaac dorh duqv ninh nyei m'jangc dorn sienx kaux Tin-Hungh, dorh duqv ninh nyei fu'jueiv yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem ninh nyei maengc. Yaac dorh jienv ndau wuov ziex dauh ninh nyei mienh muoz cien-ceqv sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc jorm hnyouv haic nyei cun kuv fienx, weic zuqc ndau wuov ziangh jienv nyei Yesu panh nangh nyei qaqv tengx ninh mi'aqv. Yie oix tov kaeqv ndau wuov longc meih nyei maengc zoux deix zingh ginx mbuox mienh camv oc. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie fuqv fin-saeng dorh mbuo, yie fuqv fin-saeng, guv lienh fin-saeng, zanc fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv taan gorngv taux ih muonz oc. Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun mbuo sienx nyei mienh se dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Liuz fih hnangv nyei oc, mienh muoz, yiem naaiv norm hlaax mbuo ziouc se daaih yiem jienv Easter, Yesu panh nangh daaih nyei jauv-louc. Liuz dinh norm leiz-baaix hmz oc, mbuo benx nqa'haav laai yiem naaiv norm hlaax, mbuo oix juangc jienv aengx da'nqaang daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux ndaangc Yesu ninh nangh daaih, ninh panh nangh daaih, ninh buangh liuz ninh nyei sai-gorx liuz aeqv, ninh oix nzuonx wuov tin-dorngh liuz, ninh paaiv waac njiec taux ninh nyei sai-gorx mbuo mangc gaax. Yiem dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih mangc gaax ndaangc Yesu ninh nzuonx tin-dorngh, ninh paaiv haaix nyungc waac njiec taux ninh nyei sai-gorx, aengx taux paaiv haaix nyungc waac njiec taux mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Hnangv naaic nor laengz zingh haic oc. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo daux gaux oc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc. Hnangv nor tov guv lienh fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc, weic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei yietc zungv Ging-Sou nyei waac oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih jaaix haic nyei mbuox. Ziouv aac, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo dor-ziec meih nyei en. Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih tengx jienv yie mbuo biaa dauh yaac tengx jienv yie mbuo yietc zungv muangx yie mbuo juangc jienv taan nyei jauv. Ziouv aac, se yie mbuo juangc jienv gorngv taux Ziouv aengx nangh daaih bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun yie mbuo maaih lamh kaux, bun yie mbuo maaih lamh bangc, bun yie mbuo dongh nqa'haav duqv yietc liuz nyei maengc se dongh Ziouv nangh daaih naaiv aqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo yietc zungv yaac maaih deix muangx nyei mienh muoz-doic nziex corc hnyouv mv dingc, mv baac Ziouv, se gorngv haaix dauh hnyouv mv dingc, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo za'gengh haih duqv dingc daaih liuz cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Yaac dongh tengx jienv dongh yie mbuo hnyouv dingc nyei wuov deix, yaac tengx jienv yie mbuo mv la'kuqv zoux yie mbuo nyei buonc ndau wuov, weic zuqc yie mbuo sienx gorngv Ziouv nangh daaih, yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx bun yie mbuo haih jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Ziouv mingh wuov douh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh dongh bieqc naaiv Facebook daaih muangx nyei mienh oc. Maaih deix bieqc YouTube lo haaix, mv gunv haaix ndau yaac baac, ndau wuov maaih deix mv bieqc fih hnangv nyei. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dieh nzunc aengx buangh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo naaiv guon mbuo ziangh hoc aqv, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laah, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih hnangv nyei aengx caux jienv yie mbuo dauh fin-saeng oc, duqv buangh jienv ziangh hoc daaih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv mbuo yiem taux norm ziangh hoc oc, ih muonz yietc norm ziangh hoc 38 nyei dorngx. Liuz naaiv mbuo setv njiec mbuo naaiv, liuz naaiv dieh norm leiz-baaix Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Laaix hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz. Fin-saeng aac, mbuo bye bye mienh muoz oc. Baengh orn nyei oc, bye bye oc. Hnangv laai mbuo muangx diuh nzung. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux.